Tov zuqc yie mienh muoz mbuo oc, tov zuqc yie mienh muoz mbuo ih muonz za'gengh benx leiz-baaix muonz longx haic nyei muonz. Fin-saeng yaac daaih, aav laih yaac daaih, se laengz zingh Ziouv. Naaiv bun laai gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh oc laah. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac, zorqv yieqv bun taux gorx-kaeqv yaac zorqv yieqv bun taux fin-saeng oc. Hnangv nyei. Hnangv nor mienh muoz, zorqv yieqv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, a'hneiv haic mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih hnoi se doix zuqc 10 hlaax saeng-10, 2021 aqv orqc. Gengh ziangh hoc gengh siepv gorx, hnangv gorngv nor, yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix gengh siepv gorx orqc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz mbuo yiem Janx-Zei Guoqv bung orqc, ninh mbuo zungv hnangv nor jiez gorn zungv siou ziangx mbiauh nyei aqv. Mv baac Taiv deic mv bung nor mv gaengh oc. Caux jienv Laauv deic mv bung nor mv gaengh orqc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz aac, hnangv nor a'hneiv nyei zipv mbuo bieqc daaih yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih buo buangh doic, yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo oix bieqc daaih hoqc hiuv taux hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong, mv baac mbuo oix caax bieqc taux hoqc muangx waac nyei za'eix nor orqc. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo hoqc dauh se bieqc taux naaiv hoqc muangx waac nyei za'eix. Nor mienh muoz mbuo a'hneiv haic zipv mbuo bieqc daaih liuz aeqv, mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei buonv-deic laangz fai yiem mbuo nyei jiu-baang zoux deix haaix nyungc gong-bou fai mborqv deix waac daaih mbuox yie mbuo oc. Deix haaix gorqv-kaeqv mborqv deix yie mbuo, oix hiuv deix orqc. Caux yie mbuo jiu tong doic deix, fin-saeng mbuo mv baac oix hiuv deix, yiem Meiv Guoqv bung mv baac oix hiuv deix orqc. Gorngv mienh muoz mbuo, mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mbuo duqv zoux deix nyungc gong-bou yiem yietc caamx yietc caamx weic mbuo haih juangc jienv orqc, jangx taux doic yietc laanh yaac daux gaux weic laanh. Mienh muoz, tov bun naaiv norm ziangh hoc orqc, bun fin-saeng longc deix dien ziangh hoc gorngv waac zipv orqc, gorngv waac zipv mbuo mienh muoz ndaangc oc, jiu tong taux deix mienh muoz oc. Zuqc gorngv baengh orn ndorm weic zuqc za'gengh benx lungh ndorm zanc nziouv nyei yiem naaiv Meiv Guoqv. Mv baac hiuv duqv gorngv yiem meih mbuo mba'hnoi cuotv nyei deic-bung se benx lungh muonz zanc. Hnangv nor baengh orn muonz bun taux yietc zungv mienh muoz doic. Yiem Meiv Guoqv yie mbuo nyei deic-bung se jangv nyei, mv baac lengc jeiv nyei yiem naaiv Washington saengv nor, jiez gorn bieqc juangv namx nyei qangx aqv, liuz duqv mbiungc camv aqv. Yie mbuo nyei saengv nor, hnyangx dong naaic duqv mbiungc camv nyei, jiez gorn duqv zipv mbiungc aqv. Mbiungc maaih diuc longx nyei, duqv mbiungc daaih yungz gaeng-zuangx nyiemz. Yie mbuo norm saengv za'gengh zengv nyiemz camv nyei, maaih ndiangx camv nyei yaac ndiangx nyiemz nyei. Liuz nor, duih mbiungc nyei ziangh hoc duih daaih zoux bun nziaaux aengx gauh nzengc, zorqv ndau wuov nziaaux saax aengx gauh nzengc liuz nor mbuo hnomv nziaaux haiz hnangv jaax maaih deix siang nyei, siang nyei nziaaux. Yie mbuo norm saengv se duqv mbiungc camv deix nyei. Ganh norm dorngx nor corc mv gaengh nangc duqv ndongc haaix camv. Hnangv naaic nor gorngv jiez gorn juangv oc, yiem Meiv Guoqv, yiem Janx-Taiv deic-bung caux Laauv caux Janx-Zei Guoqv deic-bung mv baac lungh ndorm zanc nor jiez gorn laangh laangh nor, laangh laangh namx namx oc, hnamv daaih 10 hlaax bieqc 11 hlaax bieqc 12 hlaax nor, bieqc jienv juangv nyei qangx aqv oc. Hnangv naaic nor mbuo mbenc jienv lengc jeiv nyei bieqc juangv nyei qangx bun mbuo jangx taux Yesu cuotv seix zipv oc, yiem 12 hlaax oc. Hnangv naaic nor mbuo aengx mbenc jienv aav lamh taux Yesu cuotv seix zipv, mbuo yaac duqv jangx taux Tin-Hungh nyei en oc. Hnangv naaic mbuo yaac duqv hoqc Ziouv Yesu Giduc cuotv seix daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv gengh benx longx haic nyei qangx bun taux mbuo oc. Mbuo mbenc jienv hnyouv weic zuqc jiex daaih maaih naaiv deix wuon-baengc nqaeqv jienv zoux bun mbuo oc, oix zoux hnyungv yaac zoux mv duqv, oix mbenc yinh mbenc wuic, mbenc Christmas, mbenc Yesu cuotv seix zipv yaac mbenc mv duqv. Nor hnamv jienv ih hnyangx oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, ih hnyangx mbuo haih duqv hoqc Yesu cuotv seix zipv oc. Gorngv aqv, zeiz nyei, zeiz nyei, laah longx haic. Se gorngv mbuo za'gengh maaih ziangh hoc daaih yiem wuov jiu-baang nor za'gengh haiz mbuo mv duqv hoqc daaih, mbuo mv duqv buangh doic daaih camv lauh nor, mbuo buangh doic nor za'gengh longx haic. Mv baac mbuo zuqc hnangv gorngv Ziouv hnangv nor tengx, hnangv nor tengx. Se gorngv mv haih nor laah, mbuo m'nziex yiem naaiv dienx taaih mv baac zuqc maaih deix mv bei. O, mbuo yiem naaiv mbenc zunh doz gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv orqc. Yaac gengh longx haic hnangv nor. Hnangv mbuo gorngv jienv gorngv oix mbenc zoux deix lui, zoux deix lui weic bun cuotv benx Yesu cuotv seix zipv nyei zingh nyeic bun taux mbuo bieqc naaiv dienx taaih, muangx dienx taaih nyei mienh. Mv baac mv gaengh hiuv duqv hnamv gorngv yiem Laauh deic, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv deix ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv zipv mv deix lui oc, se gorngv haih zoux duqv cuotv. Mbuo hnamv jienv nyei, yie hnamv jienv ndau wuov, hnangv gorngv laah, hnamv jienv gorngv oix zoux hnangv haaix nor orqc, se haaix nyungc lui, dongh ndau wuov eix duqv mienh camv orqc, mv hnamv daaih eix duqv dauh dauh lorqc, mv baac eix duqv mienh camv nyungc. Yie hnamv jienv nor zeiz, mbuo hnamv lorz mienh tengx. Nor cingx daaih mbuo mienh gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc ndau wuov yie mbuo mv bung nor fai gorngv idea orqc, za'eix, maaih longx nyei za'eix, longx nyei za'eix fai maaih norm dorngx zoux fai ga'zaanc deix fai lui yaauc nyei fai, gunv bun mbuox yie fai mbuox aav laai oc. Laengz zingh oc, hnangv laengz zingh tengx jienv zoux, yie gengh se a'hneiv gauh lorqc, duqv daaih. Ok. Nor jiu tong mbuo maaih hnyouv maaih qaqv, maaih buonc tengx dengv jienv oc, maaih buonc tengx jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun dangh mbuo nyei doic, jiu-baang doic orqc, yietc zungv dongh mbuo benx hmuangv doic nyei, sienx nyei, mv sienx nyei, zatv fungx bun ninh mbuo, weic bun ninh mbuo haih duqv maaih buonc bieqc daaih muangx hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv lengc jeiv nyei mbuo hmuangv doic jiu tong nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor, ga'kaav mbuo longc deix dien naaiv norm ziangh hoc mbuo jiu tong caux deix dien mienh muoz oc. Naaiv dauh maaih ziex dauh mienh muoz dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih orqc, yaac fiev nzaangc daaih orqc. Mv dauh gorx Jiem Li ninh yaac fiev deix nzaangc gorngv, Yie tov Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo dauh dauh maaih baengh orn nyei oc. Yaac laengz zingh oc Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor tov ninh ganh ceix fuqv bun. Naaiv dauh liuz ninh gorngv, O, laengz zorqv yie bun taux yietc zungv fin-saeng oc. Orqc, naaiv dauh yaac maaih naaiv dauh วราพร แดนเทิดไทย yiem wuov jiex Lauv Sipv laangz naaiv dangh orqc, yiem naaiv orqc, yaac duqv fiev nzaangc daaih. Manv Sengx Saeqv Paanh orqc, ziex dauh nyei orqc, duqv fiev nzaangc bieqc daaih orqc, duqv gorngv waac jiu tong bieqc daaih caux jienv naaiv dauh ทิวาพร จงประเสริฐกร orqc. Hnangv naaiv nor duqv bieqc daaih buangh doic naaiv dienx taaih. Ga'kaav maaih deix haaix dauh? Naaiv maaih dauh nor yiem Janx-Zei deic-bung nyei mienh beiv lorqc laah, ndau wuov ninh heuc ndau wuov Bungx Puv nor, Bungx Puv oc. Yie hiuv duqv yie hnangv nor doqc mbuo Janx-Zei waac mv baac yie se doqc naaiv, heuc Bungx Puv oc. Ninh gorngv laengz zingh Ziouv aengx duqv buangh mbuo yietc zungv. Aengx caux dauh Feix Fin Saeqv Sin orqc, Feix Fin dorc ninh yiem, ih zanc ninh yiem Baan Maiv Naa oc, hnangv daaih mv lauh nzuonx se lauh. Hnangv naaiv nor. Liemh maaih dauh ดวงเย็น fai dangc ดวงเย็น yietc daaih nyei, taux dauh Naix Naix, ninh hnangv daaih yiem Meiv Guoqv mv bei, ninh gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh yaac dongh benx Tin-Hungh nyei fuqv haic orqc. Ok, naaiv orqc, maaih wuov dorc Muangx Buv oc, dorc Muangx Buv yiem Canada wuov orqc, yaac duqv bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv muangx oc. Laengz zingh orqc, liuz oc, ih muonz liuz yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Liuz nyei maa gorngv laah, ndau wuov, a'hmuangx mbuo, haaix norm hmuangx fai, zeiz nyei a'hmuangx, a'hmuangx qiex daaih norm muonz wuov, ndau wuov naaic, ih muonz mv buatc cuotv orqc, mv buatc cuotv, ninh maa qaqv aqv ninh lorz naaiv, ih muonz mv maaih niaa, leiz-baaix luoqc wuov muonz aqv, mv bun leiz-baaix. Ok, hnangv nor, aeqv, naaiv dorc Meih Zou Paanh gorngv, O, baengh orn bun taux dauh dauh oc. Bun taux yietc zungv bieqc daaih muangx nyei mienh, aengx caux laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Za'gengh a'hneiv haic orqc, mbuo duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih, mv gunv yiem Laauh deic, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Canada fai haaix norm guoqv, yiem naaiv norm lungh ndiev se gorngv mbuo haih bieqc taux naaiv, mbuo haih duqv maaih qangx buangh doic yiem naaiv weic ceix mbuo hmuangv doic orqc. Naaiv gengh benx longx haic nyei qangx bun mbuo orqc, ga'kaeqv. Caux dauh nor maiv heuc, daaih heuc Goiv Nor Li Su Ciqv, mv bei daaih ninh maaic Su Ciqv mv bei. Nor Li Su Ciqv oc, ninh gorngv ดีใจค่ะที่ได้ฟังรายการ Gaic haav, ga'kaeqv, gaic fai? Gaic oc. Gaic Su Ciqv orqc, wuov Uv Guon orqc, wuov meih nyei doic oc, meih nyei doic yiem wuov. Caux dauh Dangc Yunh Cing oc, Dangc Yunh Cing yiem Janx-Zei Deic-Bung. Maaih dauh hnangv ga'naaiv baeng baanh faam ninh benx laengz zingh oc, laengz zingh ninh mv baac gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh fin-saeng mbuo, se laengz zingh haic. Ga'kengx naaiv wuov dauh mbuo nyei fan ตัวยง oc, ชมพูนุช oc. Mv baac ninh tiuv wuov รูปโปรไฟล์ maaic, yie jangx nangc duqv. ชอบ tiuv รูปโปรไฟล์. Wuov daux nyienz deix hnangv oc, ชมพูนุช aac. Orqc, hnangv naaiv nor. สวัสดีค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ทั้งสาม Naaiv maaih ziex dauh nyei orqc, wuov jiex norm duqv laangz nyei yaac maaih orqc, maaih se fin gorx mbuo dauh Orn Nitv Ndaa orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Naaiv se jaux ninh gorngv, Thank you all, Pastor, bless you nor orqc. Gorngv yie bun daaih zungv fin-saeng oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv nor orqc. Naaiv deix duqv bieqc naaiv daaih. Dauh Da'meix nor oc, yiem Janx-Zei Deic-Bung yaac muangx nyei. Dauh Yienc Hendrik Mbei oc, yiem Meiv Guoqv dauh nor. Aengx caux dauh Daan Meix, Daan Meix yaac laengz zingh oc. Wuov, hnangv nor, laengz zingh oc mienh muoz, laengz zingh yietc zungv oc, dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih yiem naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic juangc jienv hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo haaix dauh hmuangv doic oix maaih hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo bieqc naaiv daaih oc, bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv longx haic nyei jauv, longx Ging-Sou nyei jauv dongh bun mbuo haih hnangv haaix nor ceix mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz laengz jeiv nyei yiem naaiv deix caam, yiem naaiv deix qangx se mbuo nzemx mingh taux gorngv taux jiu tong nyei jauv. Liuz ih muonz lengc jeiv nyei oix hoqc hiuv taux hoqc muangx waac nyei za'eix. Ih muonz hoqc liuz oix zuqc dorh mingh seix mangc gaax oc. Hnangv haaix nor hoqc muangx auv nyei waac fai hoqc muangx nqox nyei waac. Mv zeiz hoqc norm hoz, hoqc norm hoz, norm hoz mv zuqc hoqc, daaih hoqc ziangx, zuqc hoqc norm bieqc. Hnangv naaiv nor hnamv daaih oc, yiem naaiv norm ziangh hoc mienh muoz, meih mbuo daux gaux nyei jauv aav dangv setv mueiz fai mbu'ndongx wuonc ziangh hoc yie mbuo maaih maanc jangx taux yaac daux gaux weic mbuo oc. Liuz aqv, hnangv naaiv nor, bieqc yiem naaiv norm qangx orqc, mbuo mbenc jienv hnyouv, mbenc jienv mbuo normh weic muangx ih muonz fin-saeng njaaux nyei orqc. Hnangv naaiv nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng dorh mbuo daux gaux tov Singx Lingh ganh dorh jienv mbuo dauh dauh haih duqv hoqc hiuv yaac bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv orqc. Liuz dangh mbuo hoqc hiuv ih muonz nyei jauv orqc. Zaangc Diex, yie Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, dongh nyungc-nyungc benx cuotv yiem naaiv seix zaangc bun yie mbuo baamh mienh duqv buatc, duqv hiuv, duqv mengh baeqc se Ziouv ganh mbenc daaih. Yie mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh maengc, Ziouv ganh bun yie mbuo maaih qangx duqv cuotv seix yiem baamh gen, dongh yie mbuo haih zoux nyei, haih buatc haih hiuv nyei, yietc zungv deix naaiv Tin-Hungh ganh nyei en bun yie mbuo duqv zipv hnangv. Mv zeiz nor yie mbuo zungv maiv mengh baeqc, yie mbuo yaac maiv haih zoux haaix nyungc maaih lamh longc. Yie mbuo se benx nie, nie ganh se maiv haih maaih yietc nyungc za'eix haih tengx ganh. Kungx bangc zeix ninh daaih nyei Ziouv longc ninh hnangv. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun yie ganh yaac haih nyie ih ndorm, yaac bun ziex dauh mienh yaac maaih maengc ziangh ih hnoi hmuangx. Hitv yie mbuo gapv doic buangh se weic Ziouv ganh nyei buoz buangv jienv yie mbuo, torngv jienv yie mbuo hingh duqv jiex nyungc-nyungc hiuang orqv wuov dauh. Hnoi-hnoi daaih lorz qangx nduov yie mbuo zoux dorngc, nduov yie mbuo baamz zuiz, nduov yie mbuo ziqc zuiz Ziouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh haic yie mbuo lungh ndiev baamh mienh. Meih buatc yie mbuo mau, meih ganh tipv qaqv bun yie mbuo. Meih buatc yie mbuo hngongx cong-mengh zoqc, meih ganh mbenc bun, meih ganh jaa bun. Yie mbuo qiemx zuqc nyei za'eix maaih ziex nyungc yie mbuo mv hiuv, yie mbuo mv mengh baeqc, mv baac Ziouv ganh baeqc baeqc nyei mbenc bun yaac dorh jauv yie mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex oc, tengx jienv mienh muoz doic, yiem muonz yie mbuo duqv wuic buangh yiem naaiv dienx taaih se weic Tin-Hungh ganh koi naaiv norm qangx, weic Tin-Hungh ganh longc gorx-kaeqv caux laai caux jienv yie, caux jienv mienh muoz doic yietc zungv juangc jienv zoux nyei gong. Yie mbuo se hnangv zaangh nor, se gorngv yietc diuh zaangh ganh hnangv douz yaac mv haih zieqc hiaangx, mv baac yie mbuo zorqv camv diuh daaih gapv jienv nor, yie mbuo mv gunv zaangh faix nyei, mv baac yie mbuo haih jorm, haih siouv, haih hiaangx yiem Ziouv nyei nza'hmien gu'nyuoz. Tov Ziouv ganh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo yiem Ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc nyei houx-dauh oc. Dorh ziepc zaangc Diex Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Dangh fin-saeng oix wuov, share nor, fin-saeng mbuox yie oc, za'gengh yie bun daaih fin-saeng daaih duqv nyei. Wuov, gorqv-kaeqv gunv bun yie oc, bun yie share duqv. Fin-saeng share. Longx hnyouv haic mienh muoz-doic oc. Wuov nyei, ih muonz yiem Meiv Guoqv se ih ndorm mbuo aengx haih duqv daaih buangh doic. Naaiv se benx da'hmz nzunc mbuo buangh gorngv taux muangx waac fai jiu tong nyei jauv. Yiem mbuo hoqc jiex daaih naaiv, yie zorqv yiem yie fiev buonv sou gorngv taux wangc siangx nyei jiu tong. Liuz duqv dorh mienh muoz hoqc mangc deix da'yietv zaang caux da'nyeic zaang, se gorngv taux cai-doic nyei jiu tong. Hnamv daaih se gorngv haih mingh duqv ziangx nor, ih muonz oix wuov dorng cai-doic nyei jiu tong. Jiu tong nyei jauv se mv zeiz kungx gorngv cuotv yiem waac oc, hnangv mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov. Mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov nor, mbuo hoqc taux jiu tong nyei za'eix, jiu tong weic haaix diuc, jiu tong nyei nzangh, gorngv taux jiu tong nyei qorng-zeiv dorh mienh muoz-doic mangc ndo mangc camv nyei. Mv baac ih muonz nor, oix dorh mbuo mangc taux hoqc muangx waac nyei za'eix. Jiu tong naaiv mv zeiz kungx guenx gorngv, kungx wuov nyei haih gorngv fai liouc yiem gorngv hnangv. Mv baac oix zuqc wuov nyei maaih hoqc muangx. Se gorngv mbuo mv maaih hoqc muangx nor, mbuo liemh mv mengh baeqc, yaac mv hiuv duqv nzengc dongh wuov gorngv waac wuov dauh, gorngv waac wuov dauh mienh ninh gorngv nyei waac naaic gauh camv naaic mbuo mv haih zipv mv nzengc. Hnangv naaic, wuov mbuo gapv jienv hoqc nyei ih muonz se gorngv taux hoqc muangx waac nyei za'eix. Yiem hoqc wuov muangx waac nyei jauv fai jiu tong nyei jauv, mbuo oix zuqc haih gorngv cingx daaih maaih haih muangx. Oix zuqc maaih haih gorngv cingx daaih maaih haih muangx. Liuz aeqv, oix maaih haih muangx nor, mbuo oix zuqc maaih haih gorngv. Ninh se zorpc jienv mingh. Hnangv yietc sung zouc nor oc, yietc sung zouc naaic ninh oix zuqc maaih fih ndaauv nyei. Oix zuqc maaih haih gorngv, oix zuqc maaih haih muangx. Se gorngv maaih mienh haih muangx liuz, dongh gorngv wuov dauh yaac oix zuqc haih gorngv duqv maaih yietv maaih nyeic nyei, muangx nyei mienh cingx daaih haih mengh baeqc. Yie dorh mbuo mangc deix naaiv qorng-zeiv mv hiuv duqv wuov mienh muoz buatc fai mv buatc nor, wuov nyei. Yie dorh mbuo mangc deix fangx zeiv oc, weic zuqc fangx zeiv naaic tengx mbuo wuov bieqc hnyouv taux jiu tong nyei jauv camv haic. Wuov nyei buatc yie nyei slide mv nangc doix dongh wuov mienh muoz buatc cuotv yiem naaiv Facebook fai YouTube. O, gorqv-kaeqv zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nyei. Yie ganh buatc hnangv mbuo mv buatc. Ok, ok. Zeiz nyei, zeiz nyei. O, yie ganh qaqv mangc hnangv lorqc. Zingh oc, gorqv-kaeqv aac. Ok. Wuov nyei, gaengh nangc nzang benx orqc, mienh muoz-doic. Wuov nyei, yie bungx fangx daaih yie ganh qaqv naaiv mangc ninh buatc mv doix dongh wuov mienh muoz-doic buatc wuov naaic se daaih. Wuov kaux bangc gorqv-kaeqv. Wuov nyei, ei naaiv fangx mienh muoz-doic buatc se ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei hoc dauh se hoqc muangx waac nyei za'eix. Mbuo bieqc naaiv 10 hlaax saeng-10 daaih, gengh hnangv jangx wuov maaih jiem fin-saeng gorngv caux gorqv-kaeqv gorngv nor, ziangh hoc gengh tiux duqv siepv haic. Mv gunv mbuo wuov hnangv haaix nor longc mbuo nyei qangx mv baac ziangh hoc ninh daaih tiuv jienv mingh. Liuz aeqv, da'nqaang nzamc deix dien taux gorngv oix zuqc haih gorngv cingx daaih maaih haih muangx. Oix maaih haih muangx nor, oix zuqc maaih haih gorngv. I hmuangv gu'nyuoz gengh hnangv nor, muangx wuov dauh yaac oix zuqc hoqc muangx, mv zeiz kungx muangx yiem waac-norm. oix zuqc muangx yiem qiex, zorpc jienv waac-norm, aengx liemh jienv hmien mueic mangc. Liuz aeqv, dongh jiu tong wuov dauh yaac oix zuqc haih longc duqv horpc nyei jiu tong nyei za'eix. Oix zuqc maaih haih muangx nor, mbuo oix zuqc maaih haih gorngv. Naaiv se i hmuangv zungv oix zuqc maaih hoqc. I hmuangv zungv oix zuqc maaih hoqc hiuv jiu tong nyei jauv naaiv mbuo yietc liuz maiv haih ndo wuov hoqc mv nzengc. Hnangv mbuo hoqc muangx caux Tin-Hungh, mbuo buatc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx Tin-Hungh daaih jiu tong caux ninh nyei bou, ndo wuov ninh mbuo yaac oix zuqc muangx. Apc^laa^ham yaac oix zuqc hoqc muangx cingx daaih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Noyaa yaac oix zuqc muangx Ziouv. Noyaa gauh oix zuqc muangx longx weic zuqc Ziouv bun yietc nyeic ninh gomv nzangv naaic, ndo wuov nyei ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix nangv, haaix kang hnangv haaix nor, haaix yiemc hnangv haaix nor zoux, ndo wuov longc haaix nyungc ndiangx, borqv haaix nyungc ndiangx, hnangv haaix nor ndorqc, hnangv haaix nor gaatv, hnangv haaix nor njoux naaic. Noyaa gorngv hoqc muangx waac nyei jauv nor, Tin-Hungh bun yietv bun nyeic muonc nyei jauv naaic, Noyaa gengh oix zuqc muangx longx jiex. Se gorngv ninh mv muangx longx nor, ninh peux ninh gaatv yietc diuh ndiangx ndaauv jiex ndaangc fai nangv deix nor, aav dangh borqv mv horpc, gapv mv horpc aqv. Liuz setv mueiz daaih nor ninh maaih kuotv, liuz yietv maaih kuotv nor, nzangv naaic ninh maiv haih zaangh wuom mv jienv aqv. Nzangv ninh maiv haih yiem mv horpc aqv. Nor ndongc haaix yaac maaih wuom bieqc hnangv naaic. Gorngv taux hoqc muangx waac nor, mbuo dorh mbuo ganh mingh yiem taux ndo wuov Noyaa nyei qangx nor, ninh gengh oix zuqc muangx longx-longx nyei yaac fiev njiec. Mv hiuv duqv gorngv norm ziangh hoc naaic, ndo wuov nyei Noyaa mingh haaix doqc sou, haaix dauh njaaux ninh taux fiev nzaangc nyei jauv. Ih hnoi ih jaax hnoi mbuo longc nyei waac-saauv fai mbuo longc nyei numbers fai mbuo longc nyei ตัวเลข naaic, ndo wuov ninh hnangv haaix nor mv hiuv duqv wuov norm ziangh hoc, mv baac Tin-Hungh bun ninh maaih hnyouv zoih, maaih hnyouv jangx, haih muangx duqv longx, haih fiev duqv njiec. Gorngv taux muangx waac nyei jauv nor, mbuo zaah mangc yiem Ging-Sou nor maaih ziex norm dorngx. Liuz aengx dorh mbuo nzamc diqv dien, nzuonx nqaang jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc taux biaa nzangh nyei jiu tong wuov. Dorh mbuo hoqc taux biaa nzangh nyei jiu tong, yiem deix biaa nzangh nyei jiu tong naaic, mbuo zungv oix zuqc jangx jienv maaih qangx mbuo caux mbuo nyei cai-doix jiu tong nor, mbuo longc haaix nyungc za'eix, mbuo haih bieqc duqv ndongc haaix ndo. Liuz se gorngv mbuo caux ganh dauh jiu tong naaic, mbuo mingh duqv ndongc haaix ndo oc. Daauh ndo jiex wuov nzangh se benx koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Mv baac se gorngv maaih camv nyungc nyauv jienv yiem ga'nyiec zoux bun mbuo mv bungx hnyouv mv bungx laangc nor, mbuo mv haih mingh mv taux. Da'nyeic yiemc se koi hnyouv nyei jiu tong. Da'faam yiemc taan za'eix caux bieqc hnyouv ganh dauh nyei jiu tong. Da'feix se box ganh dauh zoux nyei jauv. Da'hmz yiemc dongh wuov liangv jiex wuov yiemc wuov, pou-tong ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jiu tong naaic benx beih zaangc nyei jiu tong. Meih zoux nyungc oc, meih bouh dangh naaiv oc, meih daaih tengx dangh yie oc, meih mingh haaix, zoux deix haaix nyungc, ndo wuov nyei, haaix zanc nzuonx biauv. Naaiv mbuo maaih ndo wuov liangv nyei jiu tong benx da'hmz da'feix nyei jiu tong. Cai-doix hmuangv doic gauh camv nor mbuo zuqc jangx jienv yiem da'faam mingh wuov douc, da'faam mingh wuov douc nyei jiu tong. Naaiv bun mbuo jangx jienv taux deix biaa nzangh nyei jiu tong. Liuz aeqv, ih jaax hnoi maaih camv nyungc haic benx cuotv daaih la'nyauv mbuo taux jiu tong nyei jauv. Za'gengh ndo wuov maaih camv nyungc haic. Mienh muoz-doic, yiem zinh ndaangc mbuo ndo wuov, gorngv mbuo mangc nzuonx nqaang, ndo wuov nyei mv maaih camv nyungc nyei jauv-louc benx cuotv yiem mbuo nyei maengc nor, mv nangc maaih laanh fai la'nyauv yiem jiu tong fai muangx waac nyei jauv. Aa^ndam caux Haawaa ganh, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac. Ndo wuov Aa^ndam caux Tin-Hungh jiu tong gauh camv jiex gauh maac jiex. Liuz nqa'haav Tin-Hungh zeix Haawaa cuotv daaih, ndo wuov nyei Haawaa caux Aa^ndam jiu tong. Ninh mbuo ganh i hmuangv horpc zuqc hungh hec haic bieqc hnyouv doic. Tin-Hungh bun nyei za'eix bun juix njiec bun Aa^ndam, Aa^ndam hungh hec nyei mbuox Haawaa, maiv maaih haaix nyungc nyauv, maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih, ninh mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv daaih nzemx bieqc ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo horpc zuqc hungh hec bieqc hnyouv Tin-Hungh. Mv baac mv zeiz hnangv naaic. Liuz aeqv, ninh mbuo aengx koi qangx bun Saadaan bieqc daaih jiu tong caux ninh mbuo. Ninh mbuo ganh i hmuangv hnangv, longx horpc zuqc bieqc hnyouv nzengc. Mv baac Aa^ndam juix ndo wuov Tin-Hungh nyei waac mbuox Haawaa, hiuv duqv gorngv ninh juix duqv nzengc fai mv nzengc. Dongh ninh juix waac mbuox ndo wuov Haawaa nyei ziangh hoc wuov, Haawaa hnangv haaix nor zipv. Norm ziangh hoc ninh zipv yiem Aa^ndam gorngv nyei waac naaic, ninh mangc mbing nyienz a'nziaauc fai m'normh muangx jienv Aa^ndam mingh, tov zuiz, ndo wuov nyei, zeiz nyei m'normh haih muangx jienv Aa^ndam gorngv nyei waac mv baac m'zing hliux mingh mangc mbing mangc nyungc saeng-kuv tiux liuz ninh mv duqv zipv nzengc fai? Mbuo mv hiuv. Fai ninh haiz nyei, ninh mv za'gengh longc hnyouv muangx longx liuz aeqv, ninh mv bieqc hnyouv nzengc, fai ninh bieqc, ninh ndo wuov bieqc m'normh hnangv deix waac naaic mv ndortv njiec wuov ndiev hnyouv liuz aeqv, ninh buangh Saadaan nduov nyei ziangh hoc hungh hec nduov fai? Naaic mbuo maaih camv nyungc waac-naaic haic bun taux jiu tong nyei jauv. Liuz nor ninh mbuo dorngc, ninh mbuo dorngc liuz Tin-Hungh. Mbuo mangc Ging-Sou wuov, Aa^ndam zoux nyei gong mbuo buatc deix mv baac mbuo mv hiuv duqv muonc. Liuz Haawaa koi qangx caux Saadaan, ndo wuov nyei, Meiv Guoqv nyei waac gorngv negotiate. Negotiate se hnangv ndo wuov mbuo, meih gorngv daaih yie dau mingh, yie, ndo wuov hnangv mbuo jamv jaax-zinh fai ndo wuov nyei, meih ziouc deix yie, yie ziouc deix meih, meih ei deix yie, yie ei deix meih fai dongh norm za'eix naaic. Mienh nyei waac za'gengh ndo wuov zoqc haic, mv maaih mv nzoih. Mv baac Haawaa ninh za'gengh bun ndo wuov ninh nyei attention, ninh huin mingh mangc caux Saadaan gorngv waac gengh muangx duqv longx, weic zuqc ninh muangx duqv longx haic daaih zuqc Saadaan nduov ninh. Ndo wuov nyei ninh mbuo i dauh bun dunx, Saadaan hnangv nor gorngv, Haawaa hnangv nor dau, Haawaa hnangv nor gorngv, Saadaan hnangv nor gorngv. Ndo wuov nyei ninh mbuo setv mueiz daaih nor, Haawaa bieqc hnyouv Saadaan nduov nyei za'eix weic zuqc ninh za'gengh longc hnyouv nyei muangx liuz cingx daaih bungx ndortv piatv dongh wuov Tin-Hungh hatc nyei waac. Hnangv naaic ih jaax hnoi mbuo maaih camv gau ziex nyungc nyei laanh mbuo taux jiu tong nyei jauv, mbuo i hmuangv gorngv jienv waac aav dangh ndo wuov nyei phone mbui fai điện thoại mbui, ndo wuov nyei ih jaax hnoi điện thoại nyauv mbuo jiu tong nyei jauv camv jiex, maaih deix mangc jienv TV, TV mbui, ndo wuov cie mbui, mbuo yiem ndo wuov, yiem wuov ga'nyiec gaengh ka'ndau fai mbuo yiem hei horngc, mv dauh yangh jauv jiex gorngv waac mbui, wuov dauh zoux nyungc mbui, cie mbui, zatv gae zoux ziex nyungc nyei nyauv gau, mv nzieqc nzingx yietc deix laanh jienv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx jiu tong nyei jauv. Mbuo yiem biauv gu'nyuoz gorngv waac yaac aengx maaih fu'jueiv tiux mingh tiux daaih, za'gengh maaih camv nyungc haic laanh taux mbuo jiu tong nyei jauv. Aengx dorh mbuo mangc deix Ging-Sou nyei waac, dongh wuov mbuo duqv juangc jienv mangc jiex daaih mv baac yie aengx dorh mbuo nzamc nzunc weic zuqc mv maaih haaix nyungc njaaux mbuo fingv mbuo gauh camv jiex Ging-Sou nyei waac. Mbuo baamh mienh yietc hnoi gox jienv mingh yiem naaiv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc ga'naaiv ninh loz jienv mingh. Ih hnoi haih ninh mbuo zoux cuotv siang, mbuo mangc wuov, ndo wuov nyei cell phone, ih zanc zoux cuotv cell phone 13 daaih, gengh hnangv nor haih zunc duqv zaaic mv bei. Yie gorngv mbuox mienh camv, yie gorngv mbuox yie nyei horqc saeng, meih mbuo nziex haih zunc duqv naaiv seix zaangc nyei technology zaaic, yie daaih yietc liuz zunc mv zaaic. Yie daaih yietc liuz lorqc nqaang, mv baac ok nyei, yie mv zuqc hnamv taux oix zuqc zunc duqv zaaic, zunc duqv ndo wuov taux gorngv mienh muoz-doic buatc yie nyei cell phone nor, yie cell phone ndo wuov loz nyei oc. Gorngv iPhone 13 naaic yie zungv ndo wuov buatc janx cuotv hnangv yie ganh zungv buatc mv hluo jiex, mv duqv buatc jiex. Mv baac se maaih camv nyungc haic benx cuotv, ih hnoi benx siang, mv baac njang hnoi ninh zoux bun ih hnoi nyei jauv loz mi'aqv. Hnangv hnoi aengx zoux bun ndo wuov nyei a'hnoi nyei jauv loz mi'aqv. Yietc i norm hlaax zoux bun dongh yietc zungv zoux daaih siang yiem juov hlaax wuov loz mi'aqv. Weic zuqc ninh jiex ziangh hoc yietc hnoi, jiex ziangh hoc yietc hnoi, jiex yietc hlaax, jiex yietc hlaax mingh. Hnangv naaic nyungc-nyungc tiuv jienv mingh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv tiuv. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Hnoi-hnoi muonz-muonz maaih qaqv maaih lingc maaih hatc maaz bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Cong-Mengh nyei waac 18 zaang 13 yiemc aengx bun mbuo jangx taux gorngv, haaix dauh maiv gaengh muangx longx ziouc dau ndaangc. Ninh zoux hngongx haic nyei sic yaac zuqc nyaiv. Mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa hnangv nor. Haiz Saadaan gorngv deix mingh wuov bung ndau, oix duqv guai, oix duqv maaih cong-mengh hnangv Tin-Hungh nor, mv zuqc daic nyei. Dongh deix i joux waac zoux bun ninh oix haiz haic, oix bun ganh guai, oix bun ganh ndau wuov mv zuqc daic. Yiem lungh ndiev seix zaangc ndau wuov mbuo haaix dauh yaac gamh nziex daic. Maiv maaih haaix dauh gorngv mv gamh nziex daic. Dauh dauh mienh gamh nziex daic. Weic hnangv nor mbuo ziex jauv mbuo zuqc mangc mv bun cie zong mbuo. Mbuo mingh haaix norm dorngx mbuo haih ndortv kamx haih mun, mbuo zuqc simv. Weic haaix diuc? Weic gamh nziex mun, gamh nziex daic. Hnangv naaic, Saadaan hiuv duqv ndau wuov mbuo baamh mienh dorh hnyouv za'eix daaih haih haeqv duqv zuqc mbuo, haih nduov duqv zuqc mbuo nyei hnyouv, ninh longc naaiv nyungc za'eix. Mv baac mbuo zuqc gengh muangx longx Saadaan gorngv nyei waac liuz aeqv, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv Saadaan gorngv nyei waac zuqc fai mv zuqc. Se gorngv mbuo mv hiuv Ging-Sou, mv maaih lamh dorngx beiv, mbuo za'naaic hngongx mi'aqv, benx ga'naaiv hngongx mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nor, mbuo haih dorh mbuo maaih nyungc baav daaih beiv. Nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc hiuv duqv zien fai jaav, haaix nyungc jaav fai haaix nyungc zien. Ndaangc mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc jaav haaix nyungc zien, mbuo zuqc hiuv duqv dongh wuov zien-zien ndau wuov ninh nyei jaa-sic fai ga'naaiv longc haaix nyungc naaic, ndau wuov benx longx benx ciouv naaic, mbuo zuqc hiuv naaic ndaangc. Mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei original, dongh zeix daaih wuov nyungc ga'naaiv wuov. Ninh hiuv duqv norm dorngx longx nyei liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih beiv taux ga'nyiec haaix nyungc benx zien fai jaav. Ging-Sou za'gengh mbuox duqv mbuo longx gau. Se gorngv mbuo mv longx muangx longx, eix leiz se mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nor, mbuo maiv lamh dorngx beiv liuz, mbuo mv hiuv duqv gorngv mienh gorngv fai Saadaan gorngv nyei jauv naaic zuqc fai dorngc. Liuz naaiv setv mueiz daaih mbuo ziouc haiz zuqc nyaiv aqv. Benx cuotv daaih nyei sic zoux bun mbuo nyaiv haic aqv. Cong-Mengh Sou 14 zaang 29 yiemc gorngv, maiv qiex jiez siepv nyei mienh bieqc hnyouv camv. Ninh ndau wuov haiz, ninh haiz mienh gorngv waac daaih mv horpc zuqc, mv zuqc dongc ninh qiex jiez gau, dongc ninh seix gau, gorngv duqv ninh mun gau, mv baac ninh mv gaengh bun ninh nyei ga'qiex mbeux cuotv ndaangc. Ninh longc hnyouv corngh, longc hnyouv hnamv, mv baac qiex jiez siepv nyei mienh taaih hngongx haic nyei jauv. Ih jaax hnoi gengh maaih camv nyungc haic cui mbuo nyei hnyouv qiex jiez. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo nyei hnyouv naaic mv kuh yiem. Maaih nyungc benx cuotv, maaih wuov nyungc benx cuotv, fu'jueiv nyei nyauv nyei jauv, domh mienh la'nyauv nyei jauv, i hmuangv taaih hauv nyei jauv, ndorm zinh nziouv hmuangx zinh nyaanh zienc, zinh nyaanh mv gaux longc nyei jauv, zoux seix eix mv mingh, COVID benx cuotv daaih, zoux bun mbuo zuqc wuonx ganh yiem biauv, mv haih mingh naaiv, mv haih mingh wuov, mv haih bun seix eix cuotv, mv haih mingh lorz nyanc lorz hopv, mv haih mingh maaic gong, mv haih mingh maaic qaqv. Ziex nyungc zoux bun mbuo za'naaic haaix zanc hnyouv yaac mv sung, hnyouv yaac ndau wuov maaih ga'naaiv buix hniev nyei ngatv jienv mbuo. Liuz aeqv, mbuo nyei cai-doic fai hmuangv doic yietv gorngv nyungc baav daaih mv horpc hnyouv liuz, zoux bun mbuo beux cuotv, zoux bun mbuo qiex jiez, nauc cuotv, gorngv cuotv mv benx nyei waac. Ih jaax hnoi gengh maaih camv nyungc haic mienh muoz-doic zoux bun mbuo maiv haih gorngv waac daaih mv cing bun mbuo nyei cai-doic. Maaih deix mbuo gorngv duqv cing nyei mv baac muangx nyei mienh naaic ninh mbuo aqc duqv bieqc hnyouv weic zuqc ninh mbuo dorh mingh zorpc, zorqv mbuo nyei waac zorpc jienv dongh wuov benx jiex daaih nyei sic fai liemh zeih mbui nyei camv nyungc nyei qiex. Meiv Guoqv nyei waac heuc distractions. Distraction se dongh wuov benx cuotv daaih laanh zuqc mbuo, la'nyauv zuqc mbuo, dongh wuov mbuo haih guv jienv, ei jienv zoux nyei buonc wuov ninh maaih dorngx laanh zuqc mbuo. Hnangv nor dorh mbuo haih muangx waac nyei mienh nyei za'eix, wuov gengh oix zuqc hoqc muangx, muangx waac naaiv gengh aqc gau. Yie tov mbuox mienh muoz-doic, yie ganh mv baac benx yietc dauh haiz aqc haic. Yie gorngv jienv njaaux jienv mbuo mingh, yie yaac wuov tov Tin-Hungh njaaux jienv yie ganh mingh. Gengh aqc duqv zoux yiem jiu tong caux muangx waac nyei jauv. Muangx waac fai muangx mienh taan nyei ziangh hoc za'gengh longc hnyouv muangx. Mv baac mbuo mv haih nzunc nzunc hnangv nor ni, weic zuqc mienh caux mbuo daaih gorngv jienv nyei ziangh hoc liuz nor, mbuo nyei hnyouv yaac mbenc jienv ganh nyungc gong. Mbuo nyei hnyouv yaac, mbuo zoux jienv ganh nyungc ndongc jauv ndongc jung nyei, mbuo nyei cai-doix qiemx zuqc mbuo, heuc mbuo mingh tengx naaic, mbuo haiz deix qiex hnangv, za'naaic mv haiz waac-norm, aav dangh mingh yaac mingh dorngc dorngx fai mingh zoux zuqc ganh nyungc fai zoux daaih mv doix hnyouv fai ninh heuc zorqv haaix nyungc yiem haaix daaih an haaix fai, mbuo za'naaic mingh lorz, mingh dorngc dorngx mingh lorz mv buatc. lorz mv buatc liuz aeqv, mbuo aengx naaic ninh. Ninh gorngv, Ninh, meih daaih mv muangx yie, jangx yie mbuox jienv meih, yie an haaix norm norm dorngx wuov. Ninh wuov nyei aeqv, mbuo mingh henh dorngx mingh lorz, lorz mv buatc. Aengx da'nqaang daaih naaic ninh, ninh aengx cuoqv ninh qiex jiez weic zuqc ninh mbuox mbuo longx nyei. Ninh gorngv bieqc mv norm dorngx mingh, yiem zaaix bung fai yiem mbiaauc bung, yiem gu'nguaaic fai ga'ndiev norm dorngx, ninh gorngv cing nyei. Liuz aeqv, mbuo muangx mbuo zipv mv zuqc nzengc liuz, aav dangh setv mueiz daaih mbuo zoux dorngc, mbuo mingh bouh ganh nyungc mingh, liuc leiz ganh nyungc liuz da'naaic dorngc mi'aqv. Dorngc mingh aeqv, aengx cuoqv ninh qiex jiez, ninh qiex jiez daaih ninh hemx mbuo, mbuo aengx dau nzuonx naaiv weic zuqc ndau wuov mbuo zoux nyei daaih mv doix hnyouv liuz mbuo maaih dorngx peux piatv yiem naaiv. Muangx waac nyei ziangh hoc maiv dungx laanh gorngv waac wuov dauh mienh. Hnangv naaic nor mbuo dongh gorngv waac wuov dauh naaic mbuo bun qangx ninh gorngv ninh nyei waac dorngx mingh. Mv dungx haiz deix ndaamv-jauv ndaamv-jung fai haiz deix ndaam-buonc fai haiz deix wuov bung ndau hnangv ziouc gaanv jienv cai gaanv jienv laaic aqv. Naaiv, meih aengx laaic yie, ndau wuov nyei hnangv nor zoux mi'aqv. Naaiv, yie mv duqv mingh naaic bung, yie mv duqv mbenc hnyouv mingh naaic, meih aengx laaic yie, meih aengx guaix yie hnangv nor. Maaih deix ninh mbuo gorngv nitv deix wuov norm dorngx hnangv, mv baac weic mbuo maiv haih longc waac. Maaih ziex nzunc naaic mbuo maiv haih longc waac liuz nor, mbuo nyei waac naaic zoux bun mienh haiz mv baac haiz hniev haic. Se gorngv mbuo haih longc duqv waac horpc nor, muangx nyei mienh naaic ninh mbuo mv nangc ndau wuov nyei zipv benx guaix nyei jauv, mv nangc zipv benx hemx nyei jauv. Mv zeiz hnangv ndau wuov maaih mienh gorngv waac naaic ninh mbuo ormv jienv gorngv duqv waac mun gau, doqc gau. Mv gunv ninh mbuo nyei qiex sienc nyei oc. Maaih deix naaic ninh mbuo gorngv waac qiex sienc nyei mv baac ninh mbuo beiv jienv gorngv, ninh mbuo ormv jienv gorngv, ninh mbuo gorngv daaih nyei waac naaic benx ndau wuov nyei hemx nyei waac, benx hniev nyei waac, benx cunv nyei waac. Nyungc zeiv, maaih deix ninh mbuo oix mbuo ndau wuov zoux nyei jauv ninh mbuo za'eix gorngv waac. Mbuo mienh naaic yietc nyungc mbuo gorngv waac daaih mv zaqc yaac deix ngau haic. Beiv hnangv ndau wuov nyei mbuo mv oix haaix dauh zoux haaix nyungc, mbuo nyei dorn fai mbuo nyei sieqv mv oix ninh mbuo mingh lauh, mingh haaix mbuo oix ninh mbuo mingh siepv nyei gaanv jienv nzuonx nor, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, meih gunv mingh lauh deix oc. Aav dangh nzuonx daaih nor, meih hiuv aqv. Mbuo hnamv mangc gaax mv joux waac, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, ndau wuov nyei, meih gunv mingh lauh deix oc. Aav dangh nzuonx daaih nor meih hiuv aqv. Mv deix waac naaiv nyauv gau, se gorngv mbuo ih jaax hnoi mbuo heuc fu'jueiv hoqc muangx waac longx nyei nor, ninh mbuo za'gengh muangx nyei. Meih gunv mingh lauh deix oc. Naaiv hnangv nor, maa bun leiz yie mingh lauh nyei, maa yaac hatc yie mingh lauh nyei. Aav dangh nzuonx daaih nor meih hiuv aqv. Aav dangh yie nzuonx daaih meih yaac oix zuqc dingc meih oix dingc yie nyei zuiz aqv. Yie ei maa gorngv nyei waac zoux nor, horpc zuqc horpc aqv, mv baac nzuonx daaih zuqc maa dingc zuiz. Fai i hmuangv yaac fih hnangv nyei. Meih dauh ong naaic daaih yietc liuz hnangv nor zoux. Meih dauh ong naaic daaih, fai meih dauh ong-gux naaic daaih yietc liuz ndau wuov dongh meih norm eix leiz. Mbuo gorngv waac naaic maaih deix ndau wuov gorngv daaih ninh mv yungz mienh, ninh mv zeiz yietc liuz, maaih nziex gauh camv deix, fai nzunc baav zoux hnangv nor hnangv, mv zeiz yietc liuz. Yietc liuz fai ndau wuov zanc-zanc zoux jienv yiem nor, ninh haih benx ndau wuov zoux guenc nyei jauv. Mv baac maaih nyungc maaih nzunc baav naaic ninh zoux mv hnangv nor, hnangv naaic mv zeiz yietc liuz. Maaih ndau wuov camv nzunc nyei ninh zoux hnangv, ninh mv hnangv nor zoux fai ninh mv hnangv nor gorngv naaic mv zeiz yietc liuz. Nor mbuo kungx gorngv waac-juotc, ndau wuov nyei mbuo kungx gorngv waac-juotc nyei jauv daaih nor zoux bun mbuo nyei cai-doix mbuo muangx daaih mbuo zipv daaih nor haiz mv zeiz hnangv nor nyei. Yie mv zeiz nzunc-nzunc hnangv naaic nyei, yie mv zeiz yietc liuz hnangv naaic nyei. Nzunc baav yie zoux mv taux, nzunc baav yie bungx ndortv hnangv, mv baac meih mborqv jaax-zinh gorngv yie yietc liuz hnangv nor. Nor mbuo maaih deix gorngv waac hniev, maaih deix gorngv waac ngau, maaih deix ndau wuov gorngv daaih ninh mbuo oix hnangv, nzuih oix hnangv wuov, hnyouv oix hnangv wuov, mv baac nzuih gorngv mingh ganh bung. Liuz zoux bun muangx nyei mienh mv za'gengh hiuv duqv mbuo oix nyei eix leiz nor, mbuo ei nzuih gorngv nor maaih deix haih dorngc. Hnangv naaic mbuo mienh guenx, mbuo Iu-Mienh mbuo dongh wuov hnyangx-jeiv gox deix wuov baan nor mbuo longc naaiv nyungc za'eix gauh camv, weic zuqc yie haiz yie nyei domh mienh diex maac hnangv nor jiu tong caux ninh mbuo yiem i hmuangv gu'nyuoz. Liuz aeqv, Hnangv nor ninh mbuo hoqc yiem ninh mbuo domh mienh daaih. Ninh mbuo nyei, ninh mbuo domh mienh hnangv nor gorngv nyungc waac, fu'jueiv zuotc jienv nyungc waac liuz aengx borqv jienv mingh. Liuz ih jaax hnoi nyei fu'jueiv mbuo caux ninh mbuo jiu tong naaic gauh peux aqv, weic zuqc yiem horqc dorngh ninh mbuo duqv kauv hoqc, ninh mbuo bieqc hnyouv nyei jauv caux mbuo nyei eix leiz fiem-fingx jiu tong nyei jauv naaic ninh maiv doix mi'aqv. Muangx waac nyei ziangh hoc maiv dungx cai maiv bieqc hnyouv nyei dorngx, oix zuqc naaic bieqc hnyouv mingh. Se gorngv mbuo nyei cai-doix caux mbuo, naaiv se gauh camv se yiem i hmuangv, yiem ndau wuov cai-doix fai hmuangv doic nyei jiu tong. Haaix norm dorngx wuov mbuo mv bieqc hnyouv nor, mv dungx la'guaih gouv jienv mingh zoux. La'guaih hnamv daaih aqv, jiex daaih wuov nzunc yie hnangv nor zoux ninh zuqc mi'aqv, horpc ninh nyei hnyouv aqv. Mv nzunc naaic yie yaac aengx hnangv nor zoux nor horpc ninh nyei hnyouv aqv. Maiv zeiz hnangv nor, ndau zuqc naaic longx nyei, naaic bieqc hnyouv mingh. Gorngv mbuo haiz deix wuov bung ndau mbuo mv nangc bieqc hnyouv longx nor, longc deix ziangh hoc meih aengx gorngv nzunc gaax, ndau wuov nyei meih oix yie zoux haaix nyungc nor, zoux haaix nyungc ndaangc, o haiz an haaix liuz, cingx daaih aengx ndau wuov mingh zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc ndaangc liuz cingx daaih aengx zoux da'nyeic nyungc mingh. M'jangc dorn naaic aqc duqv nyei oc, mienh muoz-doic, ndau wuov m'sieqv dorn wuov deix hnangv mbuo duqv hoqc jiex daaih nor. M'jangc dorn naaic mv dungx mbuox ninh mbuo zoux dongh zanc zoux camv nyungc. Se gorngv meih mbuo oix ninh mbuo haaix nyungc jienv wuov, mbuox naaic nyungc ndaangc. Dongh wuov meih mbuo m'sieqv dorn wuov deix mbuo haiz zuonv duqv aqv, oix zuqc gaanv jienv liuc leiz ndaangc wuov, mbuox naaic nyungc ndaangc. Liuz longc deix hnyouv mbuox, longc deix noic. Yietc nyungc aqc bun mbuo se dorng jaa daaih. Dongh wuov ndorm zinh nziouv hmuangx benx cuotv nyei jauv wuov, auv hiuv duqv gorngv naaiv meih caux yie longc doic daaih lauh aqv, mbuo juangc jienv jiu tong daaih lauh aqv. Meih haaix nyungc naaic yie oix meih, meih yaac horpc zuqc hiuv, dongh yie mv oix meih horpc zuqc hiuv. Liuz aeqv, mbuo za'naaic mv maaih noic mbuox mbuo nyei nqox zueih yietv zueih nyeic nyei hnangv haaix nor zoux. Aeqv, mbuo kungx gorngv deix mingh wuov bung ndau hnangv. Liuz aeqv, hnamv jienv gorngv ninh horpc zuqc fingx aqv, ninh horpc zuqc hiuv aqv, mbuo longc doic ndongc naaiv lauh aqv, juangc jienv mv deix gong liuc leiz ndongc naaiv lauh aqv, horpc zuqc hiuv aqv. Aeqv, mbuo gorngv deix mingh wuov bung dorngx hnangv, laaic ninh haih ei jienv nzunc nzunc zoux duqv zuqc nzengc maiv haih, weic zuqc ninh nyei nqorngv-famv zoux gong nyei jauv se caux m'sieqv dorn mv fih hnangv. Hnangv mbuo duqv hoqc jiez daaih, ninh guenx yietc nzunc mangc jienv yietc kang jauv liuc leiz ziangx liuz, cingx daaih aengx mingh da'nyeic kang. Hnangv nor, ndau wuov m'sieqv dorn mbuox nqox, ndau wuov zoux haaix nyungc tengx haaix nyungc naaic oix zuqc longc deix noic oc. Maaih ziex nzunc ziex dauh m'sieqv dorn naaic ninh mbuo gengh beqv, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux gong siepv, ninh mbuo nqorngv-famv daaih duqv siepv, oix gaanv jienv zoux norm dorngx ziangx liuz aengx tiux mingh zoux norm dorngx, zoux nyungc ziangx liuz aengx mingh zoux wuov nyungc. Dongh zanc ninh mbuo haih zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei zorpc jienv. Liuz aeqv, nqox nor daaih mv duqv ndongc ninh mbuo siepv, ninh mbuo mv maaih noic. Ziex nzunc heuc duqv nqox daaih, ninh ganh mingh zoux dangh zungv sung mi'aqv. Weic zuqc heuc ninh, ninh oix zuqc muangx mbuo, haiz mbuo, aengx huin hmien daaih mangc mbuo, mbuo zuqc aengx mbuox ninh zueih yietv zueih nyeic nyei zoux naaic. Gorngv duqv m'deix waac daaih, auv ganh mingh zoux dangh ziangx mi'aqv. Maaih ziex dauh auv ninh mbuo mv maaih noic bun ninh mbuo nyei nqox, maiv haih hnangv nor nyei zueih yietv zueih nyeic nyei mbuox ninh mbuo nyei nqox, bun ninh mbuo nyei nqox haih bieqc hnyouv. Liuz aeqv, nqox yaac maaih gong-bou beqv nyei, maaih deix nqox yaac mv maaih noic muangx mv deix yietc nyeic mv nzengc. Maaih deix auv naaic oix zoux nyei jauv ba'laqc muonc jiex ndaangc mingh bun nqox hnamv taux naaic, gengh maiv zuqc ndongc naaic nyei muonc. Hnangv naaic yie ndau wuov gaanv jienv hnangv nor hnangv nor zoux dangh sung mi'aqv, boh lorngx jienv bun meih duqv nyei, taux naaiv an jienv wuov bun meih mi'aqv. Mv baac m'sieqv dorn ninh mv oix. Ndaangc meih oix boh naaiv daaih an naaiv, meih oix zuqc mbenc sung, oix zuqc fioux sung, zorqv nyungc an jiex, zorqv nyungc an jiex liuz daaih boh naaiv an naaiv. M'jangc dorn ninh hnamv, maiv zuqc hnangv nor taanx deix ga'naaiv jiex mingh jiex daaih, yie tengx meih boh lorngx jienv naaiv duqv ziangx aqv, yie mingh zoux yie nyei. Dongh mv norm eix leiz fiem-fingx zoux bun mbuo i hmuangv gengh gauh ndorm zinh nziouv hmuangx ndau wuov gauh maaih dorngx fih nzaeng fih caengx. Yietv maaih dorngx fih nzaeng fih caengx daaih, auv nyei hnyouv naaic ninh hnamv hnangv nor. Se gorngv nqox ninh zunc nqox nyei ziangh hoc, nqox maiv longc hnyouv muangx, liuz maiv longc hnyouv zoux ei ninh oix wuov nor, ninh yiem hnyouv gu'nyuoz ninh funx gorngv, naaic yie nyei nqox ninh daaih mv taaih yie, ninh daaih mv hnamv yie. Se gorngv ninh taaih yie, ninh hnamv yie nor, ninh oix zuqc longc hnyouv nyei muangx liuz zoux ei yie. Mv baac yiem nqox nyei hnyouv naaic ninh maiv funx mingh naaic bung yietc deix. Auv oix ninh zoux nyei gong, mbumv, gaanv jienv zoux ziangx liuz, sung mingh liuz aengx liuc leiz ganh nyungc. Mv baac auv ninh maaih yietv maaih nyeic nyei oix zuqc bun zoux ei jienv mingh. Mv norm dorngx aqv benx da'yietv jiex zoux bun i hmuangv maaih ndau wuov fin-nzaeng fin-caengx. Dongh aengx maaih fu'jueiv nyei hnangv ni, dongh maaih fu'jueiv nyei wuov deix. Fu'jueiv nyei yietc dauh eix leiz fiem-fingx nyei jauv, tengx ninh mbuo nyei jauv yaac maiv fih hnangv aqv, zoux bun maaih deix ziex nzunc i hmuangv ganh maaih nzaeng nyei mv baac ganh nyungc nzaeng. Aengx maaih fu'jueiv nor, fu'jueiv nyei jauv-louc, fu'jueiv nyei la'nyauv nyei sic cuotv daaih naaic aengx zoux bun domh mienh diex maac nzaeng da'nyeic yiemc, da'faam yiemc, da'feix yiemc jaax yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Hnangv naaic, muangx waac nyei jauv ziouc daaih longc jienv. Muangx nyei ziangh hoc maiv dungx daanh caux maiv dungx gorngv doqc gorngv waac wuov laanh mienh. Dongh gorngv waac wuov laanh mienh benx mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox, ninh gorngv jienv waac nyei ziangh hoc nor, mbuo haiz zipv mv duqv maaih deix ninh nyei qiex seix, maaih dauh baav m'sieqv dorn naaic gengh biei biei nyei daaih duqv seix gau, maaih dorngx mv horpc hnyouv liuz nor, ninh nyei gorngv nyei waac yiem mv norm gorqv naaic dangh aengx cuotv wuov haav bung biouv-ngorh nzengc, aengx cuotv gingx, aengx cuotv ndau wuov borngz yiemc, ndau wuov gingh dorn domh gingx nzengc. Da'faanh auv nqoi nzuih, auv morngx nzuih nor, daaih ga'hlen nyei mienh haiz nzengc. Dauh baav m'sieqv dorn naaic ninh hnangv nor, ninh ndau wuov gengh gorngv waac hlo, gorngv waac mbui yaac ndau wuov nyei gorngv waac seix haic. Weic haaix diuc yie hnangv nor hiuv? Yie caux mbuo mienh juangc laangz yiem jiex nyei. Yie cuotv seix yiem mbuo mienh laangz, cuotv seix daaih nyanc mbuo mienh haic yiem taux, yiem Janx-Laauv deic-bung, deic-bung mbaaix biaux taux Taiv deic, janx daaih ndau wuov yiem laangz yiem taux yie mbuo daaih Meiv-Guoqv deic-bung. Mbuo daaih Meiv-Guoqv deic-bung nyei ziangh hoc yie duqv 15 hnyangx. 15 hnyangx naaic, yiem 15 hnyangx, 14 hnyangx ga'ndiev naaic yie duqv hoqc haiz camv nyei mbuo mienh ndau wuov jiu tong nyei jauv eix leiz fiem-fingx naaic. Yie corc jangx duqv ndau wuov yie nyei a'nziaauc doic maaih ziex dauh. Da'faanh ninh nyei maa ndau wuov qiex jiez nor, aav dangh ndau wuov nyei ninh nyei waac naaic mbuo daaih haiz aqv, weic zuqc mbuo yiem nyei fatv ninh mbuo mbu'ndongx nqaeqv, yietc, i, buo, biei, mbu'ndongx nqaeqv biei norm biauv. Ih zanc caux mbuo gorngv jienv waac mv baac yie nyei nqorngv-famv buatc jienv ndau wuov naaic buonc mienh nyei. Mbu'ndongx nqaeqv biei norm biauv mv baac ninh maa qiex jiez naaiv daaih haiz aqv. Ninh mbuo yiem hmuangv nzaeng jaax nor mbuo daaih haiz aqv. Ndau wuov nyei, ninh mbuo nyei deic-bung nyei biauv yaac ninh mv ndipc oc. Mv hnangv ih jaax hnoi biauv ndipc benx mbuo longc ganh biauv longc hlauv ndau wuov nyei gomv daaih hnangv nor. Dauh baav m'sieqv dorn gengh ndau wuov gengh seix gengh beqv haic. Muangx waac nyei ziangh hoc ndau wuov mv gunv mbuo nyei m'sieqv dorn ndongc haaix beqv, mbuo mv dungx laanh ninh, bun qangx ninh ndau wuov gorngv ninh nyei waac ziangx mingh nor, ninh hiuv duqv gorngv o mbuo ndau wuov taaih ninh yiem gorngv waac nyei ziangh hoc. Mv baac se gorngv ninh gorngv daaih liuz, gorngv mv gaengh dorng mv baac mbuo haiz zipv mv duqv loh, naaiv m'dauh gux aengx cui yie loh, m'dauh ong aengx cui yie loh. Ndau wuov hnangv naaic nor mbuo daaih mbenc jienv hnyouv liuz, aav dangh ninh gorngv nyei waac ndongc haaix longx mbuo yaac maiv haiz benx aqv. Mbuo daaih cui mbuo ganh faaux daaih, daaih zipv mv duqv ninh nyei norm qiex aengx bieiv bieiv nyei daaih fai m'dauh ong norm qiex aengx njunh jienv m'dauh nda'maauh ong, m'dauh jiepc ong aengx nquaqv sin loh aengx njunh tin njunh deic nyei aqv. Hnangv naaic, daan qiex nyei jauv mbuo zoux guenx haiz daaih zipv mv duqv hnangv liemh zeih mbuo guon hnyouv. Liemh zeih mbuo guon hnyouv guon normh liuz naaic, ninh gorngv nyei waac ndongc haaix longx naaic mbuo mv haiz mingh nzengc aqv. Mbuo gengh mv haiz aqv. Hnangv naaic nor dongh wuov mbuo gorngv maaih haaix nyungc jienv nyei ziangh hoc nor mv dungx longc mbuo nzaeng jaax nyei ziangh hoc gorngv. Oix zuqc lorz norm qangx daaih wuov gorngv taux longc jienv nyei dorngx. Dongh zueiz jienv taan hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo deic-bung mienh nor mv nangc hnangv nor zoux, mv nangc ndau wuov zueiz jienv gorngv. Maaih deix nor faaux coux mingh, maaih deix faaux coux mingh i hmuangv njomc njomc nyei gorngv loh, saauv ih hnoi nyei gong-bou, njang hnoi oix zuqc zoux haaix nyungc nor, lungh muonz zanc bueix jienv coux ndau wuov nyei mbenc gong aqv. Ndaangc oix njormh nyei ziangh hoc mbenc njang hnoi nyei gong aqv. Hmien mv duqv buatc hmien, nzuih meix nyapv yaac mv buatc, m'zing ndau wuov longx nyei jauv fai m'zing douh douz nyei fai m'zing mangc mienh nyei jauv, hmien mueic hnangv nor naaic mbuo mv buatc, naaic mbuo kungx ndau wuov haiz waac maiv mengh maiv hmuangx nyei yiem suang-ndiev gu'nyuoz jiu tong gorngv waac, ndau wuov haiz waac hnangv, mv baac mbuo mv duqv buatc hmien. Hnangv nyungc nyei taan nyei za'eix naaic maaih dorngx baav ok nyei, mv baac mv za'gengh longx jiex nyungc. Longx jiex ziangh hoc naaic dongh wuov mbuo zueiz jienv domh nzoih hnyouv sung nyei, meih yaac gorngv daaih maaih noic nyei gorngv, yie yaac maaih noic nyei muangx, dongh norm ziangh hoc jiu tong naaic gauh longx jiex. Se gorngv fu'jueiv la'nyauv jienv bun mbuo mv haih ndau wuov maaih njiec nzingx nyei jiu tong nor, oix zuqc lorz qangx zuov fu'jueiv njormh mingh jiu tong fai maaih qangx sekv deix nyei dorngx wuov mbuo longc norm qangx jiu tong. Lengc jeiv nyei dongh maaih fu'jueiv muonc, maaih deix naaic maaih fu'jueiv muonc gau, fu'jueiv yaac gu'nguaaz ninh yaac maac orqc, ninh wuov maaih deix zungv mv gaengh buangv hnyangx hnangv ganh dauh cuotv seix aqv. Hnangv nor nor zoux bun i hmuangv za'gengh maaih nzieqc nzingx nyei jiu tong naaic gauh aqc. Muangx waaic nyei mienh oix zuqc hoqc fiev njiec fai jangx jienv dongh wuov ninh maiv bieqc hnyouv fai qiemx zuqc naaic nyei dorngx. Naaic leiz se ndau wuov mbuo nyei cai-doix gorngv nyei waac naaic mbuo mv dungx gaengh laanh ninh, zuov ninh gorngv dorng mingh. Mbuo muangx jienv mingh ziangh hoc wuov mbuo ndau wuov nyei, se gorngv zueiz jienv hmien doix hmien nor mbuo haih fiev njiec. Mv baac i hmuangv jiu tong nyei jauv naaic mbuo mv maaih haaix dauh baeng sou baeng batv daaih zueiz jienv fiev. Janx nor ninh mbuo zoux nyei. Janx naaic ninh mbuo maaih lengc jeiv nyei jauv oix caangh laangh nor, ndau wuov nyei dunx ziangh hoc dingc ziangh hoc daaih, liuz ndau wuov fiev ziangx nzaangc, fiev ziangx hoc dauh. Ih hnoi oc, mbuo i hmuangv mbuo oix buangh doic yiem norm hnoi, norm zanc, norm ziangh hoc wuov, mbuo oix gorngv nyei jauv-louc dongh naaiv. Ndau wuov gorngv jienv mingh, ndau wuov mbiuv jienv mingh, gorngv jienv mingh, mbiuv jienv mingh. Haaix norm dorngx meih mv bieqc hnyouv, meih ceu jienv, yie haaix norm dorngx yie mv bieqc hnyouv, yie ceu njiec daaih aqv dangh mbuo naaic bieqc hnyouv doic. Mv baac mbuo mienh hnangv nor zoux, mbuo mienh nzengc-nzengc mv hnangv nor zoux. Weic zuqc da'yietv mbuo mv guenx, da'nyeic mbuo ndau wuov mv zeiz dauh dauh haih liouc yiem fiev nzaangc. Mv zeiz dauh dauh liouc yiem fiev nzaangc. Mv baac Tin-Hungh bun yietc nyungc za'eix mbuo ndau wuov Iu-Mienh maaih nyei cong-mengh se longc normh muangx liuz jangx. Mbuo mienh naaiv gengh jangx duqv camv gau, jangx nzung, jangx fei, jangx gouv, jangx ziex nyungc gengh camv gau yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo longc hoqc longc normh muangx liuz jangx. Hnangv naaic mbuo muangx jienv mingh, mbuo ndau wuov jangx jienv mingh, aav dangh zuov ninh yietv gorngv baac liuz mbuo naaic aqv, mv norm dorngx naaiv yie mv bieqc hnyouv. Tov meih aengx gorngv nzunc, tov meih aengx mbuox nzunc, aengx fai ndau wuov nyei aengx tengx yie bieqc hnyouv dongh aengx jangx meih gorngv jiex daaih yie mv deix jauv-louc. Naaic mbuo naaic waac naaic taux bieqc hnyouv mingh liuz aeqv, cingx daaih ndau wuov dau. Se gorngv mbuo mv naaic longx mbuo za'naaic ndau wuov dau fai mbuo cai mbuo laaic jienv nor, ndongc haaix yaac dorngc nyei jauv gauh camv. Mv nzunc naaic mbuo aengx biu bieqc haih muangx waac nyei za'eix, naaic aengx borqv jienv mingh. Muangx waac fai muangx mienh taan nyei ziangh hoc za'gengh longc hnyouv muangx. Liuz aeqv, muangx waac nyei ziangh hoc mbuo ndau wuov nyei oix zuqc bun qangx wuov laanh mienh ninh gorngv nyei waac, bun ninh gorngv dorng gorngv ziangx mingh, bun dongh naaic laanh mienh ninh haiz gorngv, o, mbuo ndau wuov nyei taaih ninh. I hmuangv gu'nyuoz taaih doic naaiv longc jienv haic oc. Se gorngv nqox haiz auv mv taaih ninh nor, ninh maaih dorngx longc jienv gau mv baac ninh mv gorngv cuotv aqv, ninh mv gorngv mingh aqv. Jiez gorn gorngv deix mingh wuov bung ndau liuz haiz ninh auv mv taaih ninh, mv longc hnyouv muangx nor, ninh njiec mv taux ndoh jiex wuov kang jiu tong fai da'nyeic wuov nzangc jiu tong, ninh mingh mv taux naaic aqv. Ninh yiem da'faam yiemc liuz ninh aengx da'nqaang faaux da'feix aengx faaux ndau wuov da'hmz yiemc mi'aqv. Ninh mv gorngv mingh. Fih hnangv nyei, i hmuangv gu'nyuoz se gorngv dongh wuov ga'qiex hlo wuov dauh, ga'qiex hlo wuov dauh ninh gorngv nyei waac naaic gorngv daaih haiz ninh nyei cai-doix mv longc hnyouv muangx ninh nor, ninh liemh mv maaih oix gorngv aqv. Haiz gorngv daaih bun ndau wuov bun njaaux buonc hnangv. Mbuo mienh waac gorngv hnangv ndau wuov wuom jiex aapc daanx nor hnangv. Ndau wuov nyei aapv nyei biei naaic yietc diuh yaac mv ndorn hnangv naaic. Ninh gorngv guangc ninh nyei qaqv, gorngv guangc ninh nyei ziangh hoc, ninh mv oix gorngv. Se gorngv mbuo guangc yietc nzunc, liuz nor dih hnoi mbuo aengx guangc da'nyeic nzunc, aengx guangc da'faam nzunc, zoux gau hnangv haaix nor, maiv qangx za'gengh duqv haiz yiem gu'nyuoz hnyouv ndo ndo nyei jiu tong bun i hmuangv gu'nyuoz maiv haiz aqv. Meih maaih hniev nyei jauv, maaih jienv nyei dorngx oix mbuox yie wuov, yie yaac mv duqv hiuv yaac mv duqv haiz aqv. Yie maaih yie oix mbuox meih, meih yaac mv duqv hiuv mv duqv haiz aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc haaix zanc yie gorngv, haaix zanc yie taan nor, meih daaih maiv oix muangx, meih daaih mv oix haiz. Zoux mingh zoux daaih hnangv haaix nor? Zoux mingh zoux daaih bun mbuo ndortv hnyouv mbuo nyei cai-doix yiem gorngv waac muangx waac nyei jauv liuz aeqv, mbuo dorh mbuo nyei waac mingh mbuox ganh dauh aqv. Mbuo mv longc jienv haic yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nor, mbuo mv haih siou lauh liuz aeqv, mbuo dorh mingh mbuox ganh dauh aqv. Dongh maaih kuv a'nziaauc doic wuov deix, mbuo dorh mingh mbuox mbuo nyei a'nziaauc doic. Maaih deix mv maaih ndau wuov kuv a'nziaauc doic, dongh wuov mbuo sienx hnyouv wuov deix, aeqv, mingh mbuox mbuo ga'hlen laangz zaangc mienh. Mbuo juangc laangz nyei mienh nor, ndau wuov nyei mbuo hiuv duqv maaih muoz-doic cien-ceqv nor, mbuo mingh gorngv mbuox ganh dauh aqv. Fai mbuo mingh zoux gong oc, gorngv mbuo ndau wuov yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mienh mingh maaic gong fai mingh maaic qaqv camv haic. lungh ndorm jiez sin daaih mingh zoux gong yaac nqox ganh mingh bung, auv ganh mingh bung, gauh camv mv juangc gong zoux. Hnangv haaix nor mingh taux gong liuz aeqv, yie maaih dorngx jienv gau bun yie cui jienv yiem hnyouv, yie mv haih siou mv deix jauv, yie oix zuqc gorngv cuotv bun mienh muangx. Yie nyei nqox mv muangx yie, yie nyei auv mv muangx yie, mv longc hnyouv muangx fai mv taaih yiem jiu tong nyei jauv liuz aeqv, yie mingh mbuox ganh dauh. Ganh dauh hiuv jienv camv jienv camv jienv camv jienv mingh, dongh wuov auv caux nqox horpc zuqc hiuv nyei wuov deix. Hiuv jangv jienv mingh liuz hnangv nor, mv deix waac maaih qangx ninh aengx wuov nyei douc taux nqox fai douc taux auv nyei normh. Nqox fai auv yietv haiz taux mbuo nyei cai-doix dorh mbuo nyei mengh dauh mingh wuov naaiv zunh, dorh mbuo nyei jauv-hmuangv doic nyei jauv mingh wuov naaiv gorngv, zoux bun mbuo hnangv haaix nor mbuoqc mv duqv aqv. Liuz aeqv, dongh mbuo mbuoqc mv duqv nyei ziangh hoc, jiu tong nyei jauv hnangv haaix nor, jiu tong nyei jauv naaic kungx ndo wuov mbeux ga'qiex hnangv. Meih zoux haaix nyungc dorh mbuo nyei hmuangv doic mingh gorngv mbuox dauh, gorngv mbuox dauh, meih gorngv yie hnangv nor hnangv nor ni, gorngv taux mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor hnangv nor ni, wuov nzunc nzaeng jaax mi'aqv. Wuov nzunc mbuo yietv haiz mienh douc taux aengv taux ndo wuov mbuo horpc zuqc ganh i hmuangv yiem biauv caangh laangh nyei jauv wuov, zoux bun mbuo zipv mv duqv mi'aqv. Liuz zipv mv duqv daaih liuz, qiex jiez qiex jiez ziangh hoc jiu tong naaic maiv mingh mv taux da'yietv da'nyeic nzangh, maiv haih taux aqv. Kungx longc ga'qiex yiem da'faam nzangh, da'feix nzangh, da'hmz nzangh hnangv. Longc ga'qiex meih yaac oix nzaeng taux hingh, yie yaac oix nzaeng taux hingh. Meih oix lorz qangx mbeux taux nzengc meih nyei ga'qiex, yie oix lorz qangx mbeux taux nzengc yie nyei ga'qiex. Liuz kungx dorh ga'qiex daaih nzaeng, nzaeng hnangv, dorh ndo wuov ga'nyiec beih nyei jauv daaih nzaeng hnangv. Liuz gu'nyuoz hnyouv ndo ndo nyei longc jienv gau wuov, mbuo mv duqv haiz mi'aqv, mbuo mv bieqc hnyouv doic mi'aqv. Se gorngv auv-nqox doic mv maaih qangx za'gengh duqv zueiz jienv gorngv, zueiz jienv taan dongh mbuo longc jienv bun mbuo nor, naaiv haih ndo wuov laanh zuqc mv daan jiu tong nyei jauv hnangv, mv baac haih laanh zuqc mbuo hnamv nyei jauv. Dongh wuov mbuo hnamv yiem ndo nyei wuov bun doic wuov, haih zoux bun mbuo jiez gorn ndo wuov mv maaih ndo wuov nyei naaic norm hnamv zaamv jienv mingh, weic zuqc mbuo mv duqv zipv taaih, mbuo mv duqv zipv hnamv nor, mbuo ndo wuov nyei oix zuqc dorh mbuo nyei hnyouv nyei hnamv, mbuo nyei hnyouv mingh taaih, mingh an yietc nyungc, fai mingh an yietc dauh. Maaih deix ninh mbuo mv duqv ndo wuov haiz mv duqv zipv taaih, mv duqv zipv hnamv yiem i hmuangv gu'nyuoz nor, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei hnyouv qaqv, ninh mbuo ndortv ninh mbuo hnyouv qaqv mi'aqv, ndortv ninh mbuo กำลังใจ mi'aqv. Liuz ninh mbuo dorh mingh an haaix? Maaih deix haih dorh mingh an gong, maaih deix haih dorh mingh an fu'jueiv. Dauh baav m'sieqv dorn haiz mv duqv nqox taaih, mv duqv nqox hnamv, jiu tong nyei jauv gorngv maiv mengh baeqc liuz nor, mv maaih faanh dauh ong aqv, mv maaih faanh dauh gux aqv, sueih binc ninh aqv, maaih fu'jueiv nyei. Hnangv naaic nor, ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei hnyouv qaqv mingh an fu'jueiv. Dongh haaix dauh fu'jueiv, haaix dauh dorn, haaix dauh sieqv muangx die muangx maa, haih caux mbuo bieqc hnyouv wuov, dorh mbuo nyei hnyouv qaqv mingh an naaic dauh fu'jueiv mi'aqv. Liuz maaih haaix nyungc mbuo caux dauh fu'jueiv jiu tong, maaih haaix nyungc mbuo mbuox dauh fu'jueiv, weic zuqc ninh maaih noic muangx mbuo fai ninh oix muangx mv oix muangx mbuo yaac aapv ninh muangx mbuo. Mbuo nyei nqox naaic mv oix muangx mbuo fai mbuo nyei auv mv oix muangx mbuo naaic, mbuo mv haih aapv ninh. Mv baac fu'jueiv nor nzunc baav mbuo aapv ninh mbuo muangx mbuo oix zuqc zoux ei. Liuz aeqv, maaih deix zorqv ganh nyei hnyouv qaqv mingh an fu'jueiv. M'jangc dorn nor zorqv ninh mbuo hnyouv qaqv mingh an gong gauh camv. Hnangv naaic maaih ziex dauh m'jangc dorn mv bieqc hnyouv auv, maiv buangv hnyouv auv yiem jiu tong nyei jauv liuz, ninh dorh ninh nyei ndo wuov hnyouv qaqv fai ninh buangv hnyouv nyei jauv mingh an gong. Maaih deix gengh mangc jienv gong liuc leiz hnangv, gengh ndo wuov nyei hnangv Meiv-Guoqv nyei waac gorngv devoted, gengh guv jienv zorqv ninh nyei hnyouv qaqv, zorqv ninh nyei ziangh hoc, zorqv ninh nyei banh zeic an njiec gong, an njiec gong hnangv. Ninh nyei auv naaic ninh mv gunv aqv. Weic zuqc yie caux meih naaic mv haih gorngv waac mv mengh baeqc, haaix zanc gorngv haaix nyungc yaac kungx nzaeng jaax, haaix zanc gorngv haaix nyungc yaac kungx ndo wuov nzaeng jaax hnangv. Hnangv naaic, ninh oix zuqc zorqv ninh nyei hnyouv qaqv mingh an yietc norm dorngx bangc yietc nyungc ceix ninh. Maaih deix naaic gengh longc hnyouv gau zoux gong, yietc hnoi zoux 10 lengh norm ziangh hoc, ndo yietc norm leiz-baaix naaic zoux 6 hnoi 7 hnoi, daaih qaqv mingh lorz, qaqv mingh zoux gong, mingh zoux gong. Weic zuqc mingh zoux jienv gong nyei ziangh hoc nor, gong tengx mbuo lorz jienv norm qangx tengx mbuo haih jiex duqv mingh. Aav dangh nzuonx biauv mingh buangh auv fai buangh nqox, ndau wuov nyei gorngv waac daaih meih yaac congx yie, yie yaac congx meih, weic zuqc jiex daaih wuov maaih camv nyungc haic mv duqv liuc leiz sung. Meih yaac siou yietc ndui, yie yaac siou yietc ndui nyei. M'deix ziangh ndui nyei ga'naaiv naaic daaih mv duqv gorngv nzengc, mv duqv liuc leiz muonc naaic, aengx gorngv siang nyei daaih naaic aengx ngatv jienv jaa jienv naaic camv kaux, maiv oix muangx, maiv oix haiz aqv. Meih simv yie, yie simv meih. Simv mingh simv daaih hnangv haaix nor, zoux bun mbuo nyei hnyouv jiez gorn namx doic. Zoux bun wuov mbuo nyei ndau wuov hnyouv hnamv bun doic wuov nyei jiez gorn haih zaamv jienv, zaamv jienv, zaamv jienv mingh. Setv mueiz daaih haih dorngc aqv. Setv mueiz daaih se gorngv benx hnangv nor lauh ndaauv nor, auv haih mingh ceix hnyouv qaqv yiem ganh dauh m'jangc dorn, nqox haih mingh ceix hnyouv qaqv yiem ganh dauh m'sieqv dorn. Mv deix jauv naaiv mbuo mv faix fim, mbuo mv liuc leiz nor, mbuo haiz sekv-sekv nyei. Ndau wuov nyei, mbuo haiz sekv-sekv nyei la'guaih hnangv nor yiem, mv baac gu'nyuoz hnyouv naaic ninh butv duqv lauh gau. Hnangv wuov mbuo dorh ga'naaiv mingh ipv, dorh lai fai dorh orv mingh dapv jienv ongx ipv wuov, mbuo yietc zei dapv duqv ndo, mbuo yietc zei siou duqv lauh, mbuo yietc zei ipv duqv lauh nor hnangv nor, aav dangh mbuo koi daaih seix mangc gaax, koi norm ongx daaih mangc gaax, maiv zeiz hungh hec. Mbuo ipv ziex hnyangx ziex hlaax nyieqc nyei, mbuo zoux yietc nzunc koi daaih hnomv aqv, maiv zeiz hungh hec nyei nziaaux. Hnangv naaic, muangx waac nyei jauv za'gengh yietc nyungc longc jienv haic yiem mbuo jiu tong. Se gorngv mbuo maiv haih muangx nor, dongh taan wuov dauh ninh yaac maiv oix taan aqv. Ninh yaac ndau wuov nyei simv jienv mbuo, mv longc noic taan aqv. Liuz taan wuov dauh oix zuqc ndau wuov maaih yietc nyeic nyei gorngv, hnangv nor longc jienv nyei jiu tong naaic oix zuqc dingc ziangh hoc lorz, oix zuqc maaih horpc nyei qangx, horpc nyei ziangh hoc, horpc nyei sic gen, mbuo cingx daaih haih taan duqv hnyouv bieqc taux da'yietv taux da'nyeic nzangc. Longc jienv gau nyei waac naaic se gorngv ziangh hoc mv horpc, meih gorngv daaih yaac mv tengx, yie yaac mv maaih noic muangx. Se gorngv dorngx dauh oix zuqc longc duqv ziangh hoc horpc. Ziangh hoc se ndau wuov meih yaac sung, meih yaac ndau wuov nyei mv maaih haaix nyungc gong jienv, yie yaac mv maaih haaix nyungc gong jienv, benx mbuo dingc daaih nyei ziangh hoc. Oix zuqc longc ziangh hoc horpc, oix zuqc longc duqv dorngx dauh horpc. Dorngx dauh ndau wuov nyei oix zuqc nzieqc nzingx nyei, mv zeiz la'guaih mingh yiem wuov ndau ting, mv zeiz la'guaih yiem ndau heh horngc, mv zeiz la'guaih mingh yiem ganh norm dorngx. Oix zuqc ziangh hoc horpc, dorngx dauh horpc. Liuz aeqv, houv dauh yaac horpc, domh nzoih haih bieqc hnyouv. Naaic oix zuqc ziangh hoc, dorngx dauh, houv dauh, mv deix buo nyungc oix zuqc zorpc jienv mingh. Mangc gaax, naaiv ninh mv zeiz hungh hec aqv, mienh muoz-doic. Mbuo laaic jiu tong nyei jauv ninh hungh hec haic, maiv hungh hec oc. Gengh maiv hungh hec. Yiem lungh ndiev ninh mbuo zaah daic i hmuangv maaih dorngx la'nyauv nzaeng jaax camv jiex fai ninh mbuo dorng jaa nyei jauv haaix nyungc zoux bun ninh mbuo mv bieqc hnyouv doic camv jiex, maaih fin-saeng fin-saengx camv jiex naaic haaix nyungc? Da'yietv jiex jiu tong, Meiv Guoqv nyei waac heuc communication. Jiu tong nyei jauv naaiv maiv bieqc hnyouv doic, maiv horpc doic mingh nor, ndau wuov zoux bun mbuo, meih simv yie, yie simv meih, meih guon meih nyei hnyouv bun yie, yie guon yie nyei hnyouv bun meih. Yie guon yie nyei hnyouv bun meih lauh nor, dih hnoi naaic yie koi bun ganh nyungc bieqc daaih gunv, fai koi bun ganh dauh bieqc daaih caux yie yiem. Weic zuqc mbuo mienh naaiv ndoqc sin naaic mv kouv ndongc ndoqc hnyouv. Ndoqc hnyouv naaic kouv jiex, mv maaih haaix nyungc ndau wuov kouv jiex bun mbuo yiem ndoqc hnyouv. Weic hnangv nor, i hmuangv oix zuqc hoqc zorc ndau wuov jiu tong nyei jauv. Se gorngv mbuo mv zorc jiu tong nyei jauv nor, meih mv bieqc hnyouv yie, yie mv bieqc hnyouv meih, meih haiz mv duqv zipv ceng, yie yaac mv duqv zipv ceng, mv duqv zipv taaih. Zipv ceng nyei jauv naaiv mv longc jienv, zipv taaih gauh longc jienv caux zipv hnamv. Zipv hnamv caux taaih naaic gauh longc jienv. Mv deix mbuo zuqc zoux. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Waac da'7 zaang nyei 14 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Maaih camv gauh lorqc, yie ndau wuov nyei mv haih bun nyungc zeiv mbuo nzoih, yaac mv haih dorh mbuo mingh mangc duqv nzengc norm-norm dorngx. Mv baac se norm-norm dorngx naaic cou-cou nor, norm dorngx gorngv deix, norm dorngx gorngv deix bun mbuo. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv meih mbuo yiem yie bieqc daaih benx yie nyei horqc saeng, yiem yie njaaux nyei jauv nor, yie haih dorh yietc kang yietc doix mienh nyei jauv-louc, yietc doix mienh nyei jauv-louc fai yietc kang jauv-louc gorngv benx nyungc zeiv gorngv cuotv daaih, liuz wuov bun mbuo dorh mingh caeqv muonc daaih zaah. bun mbuo daaih mingh caeqv muonc daaih zaah mangc taux naaiv. Mv dauh ndo wuov mv deix i hmuangv naaiv ninh mbuo gorngv nyei jauv-louc, mv dauh gorngv hnangv nor, mv dauh gorngv hnangv nor, mv dauh hnangv nor dau, mv dauh hnangv nor zipv naaiv, meih mbuo hnamv daaih dongh haaix norm dorngx, peux haaix norm dorngx, nqox maiv haih gorngv fai, ndo wuov nyei auv maiv haih gorngv fai, nqox maiv haih muangx fai, auv maiv haih muangx fai, ninh nyei ndo wuov gorn-ndoqv naaic yiem haaix daaih, haaix nyungc haaix norm dorngx wuov benx ndo wuov sic cuotv daaih, liuz bun meih mbuo ndo wuov yietc dauh yietc dauh nyei dorh mingh corngh dorh mingh zaah. Corngh zaah liuz aeqv, nzunc naaiv daaih yie njaaux mbuo, yie mbuox mbuo gorngv, o, ninh nyei jauv-louc cuotv naaic yiem naaiv, ndo wuov yiem nqox nyei buonc fai yiem auv nyei buonc. Liuz yiem mv norm dorngx benx cuotv daaih liuz, ninh mbuo mv bieqc hnyouv doic liuz daaih aengx ndo wuov hiaangx cuotv mingh mv bung, hiaangx mingh mv bung hnangv. Naaiv mbuo bingx mingh zorc mv norm dorngx liuz nor, mv nyungc yaac longx, wuov nyungc yaac longx aqv. Meih mbuo mv zeiz yiem yie nyei horngc, mv zeiz yiem benx yie nyei horqc saeng naaic, yie mv haih hnangv nor dorh mbuo mingh zaah muonc, njaaux duqv mbuo muonc. Yie kungx buangh caux mbuo naaiv naaic gorngv deix qorng zeiv, qorng zeiv ga'nyiec maengx hnangv. Mv baac se gorngv meih mbuo haih longc nor, mbuo muangx jienv mingh, zuotc jienv mingh nor, mbuo dorh daaih beiv, dorh daaih zorc mbuo ganh, daaih zaah mbuo ganh. Yie gauh nzauh heix se ndo wuov dongh horpc zuqc muangx nyei mienh, horpc zuqc zuotc nyei mienh, yiem naaiv caux mbuo muangx. Dongh wuov meih mbuo muangx nyei, dongh meih mbuo jienh jorm hnyouv daaih muangx daaih hoqc mv deix nor, ndo wuov nyei, meih mbuo gauh muangx waac la'nyauv nyei sic naaic mv nangc maaih bun mbuo, mv baac bun meih mbuo nyei cai-doix, bun dongh ganh dauh mv duqv caux mbuo kauv hoqc wuov deix oc. Ging-Sou nyei waac caux mbuox mbuo gorngv, Dorn aac, mv zeiz dorn aac, o, tov zuiz, dorn aah! Naaiv se benx ndo wuov oix zuqc muangx, oix zuqc haiz nyei waac. Yiem Cong-Mengh Sou da'7 zaang 24 yiemc. Dorn aah! Ih zanc oix zuqc muangx yie maah! Naaiv ndo wuov nyei Saa^lo^morn Hungh Diex gorngv nyei waac. Saa^lo^morn Hungh Diex noic mv duqv ninh fu'jueiv. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem lungh ndiev haaix dauh maaih fu'jueiv camv jiex? Saa^lo^morn. Haaix dauh maaih auv camv jiex? Saa^lo^morn. Haaix dauh benx ndo wuov duqv zipv cong-mengh guai jiex yiem lungh ndiev? Saa^lo^morn. Liuz haaix dauh zoux hngongx jiex nyei sic? Saa^lo^morn. Hnangv naaic, lungh ndiev guai jiex wuov dauh mienh, Tin-Hungh bun cong-mengh guai jiex wuov dauh mienh, haih tengx mienh mbenc mienh nyei sic, nyungc-nyungc sic, yiem ninh mbuo i hmuangv gu'nyuoz, yiem ninh mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, yiem ninh mbuo deic-bung gu'nyuoz benx faix-fiuv sic, ninh taux domh sic. Haaix dauh maaih za'eix, haaix dauh haih bieqc hnyouv maaih mv deix guai qauv tengx bun dunx duqv, Saa^lo^morn, Tin-Hungh bun ninh maaih mv deix guai qauv haih mbenc duqv nzengc. Mv baac ninh ganh nyei buonc ninh maiv haih hatc ninh nyei fu'jueiv mv njiec. Ninh ganh nyei buonc ninh zungv hatc ninh nyei auv mv njiec. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh hatc ninh ganh mv njiec. Hnangv naaic, liuz ninh gorngv mbuox ninh nyei dorn, ninh gorngv waac hniev nyei, Dorn aah! Mv zeiz gorngv, se gorngv mbuo heuc, se gorngv mbuo hnamv fai mbuo dorn naaic ninh zoux haaix nyungc ziangh horngh nyei fai longx nyei nor, mbuo mv hnangv nor heuc, mbuo gorngv, Dorn aac, daaih die naaiv oc. Die oix mbuox haaix nyungc meih. Mv baac ninh mv zeiz gorngv, Dorn aac. Ninh gorngv, Dorn aah! Naaiv eix leiz se yie zungv qiex jiez meih aqv, fai yie maaih waac jienv haic nyei oix mbuox meih aqv. Yie oix meih dingh njiec meih zoux nyei gong daaih muangx yie gorngv nyei waac. Mbuo muangx ninh gorngv, Dorn aah! Ih zanc oix zuqc muangx yie maah! Ninh zuqc maaih liuz i norm maah. Aah yaac fih hnangv nyei, maah yaac fih hnangv nyei. Naaiv weic zuqc Meiv-Guoqv nyei waac heuc command. Command naaiv ndo wuov benx bun paaiv nyei waac, bun paaiv nyei qiex. Mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc dingh njiec mbuo zoux nyei gong, weic zuqc mbuo nyei Ziouv fai gauh hlo mbuo wuov dauh wuov, ninh maaih waac juix bun mbuo. Ih zanc oix zuqc muangx yie maah! Oix zuqc longc hnyouv muangx yie nyei nzuih gorngv nyei waac ni. Longc hnyouv, longc meih nyei hnyouv gu'nyuoz muangx yie nyei nzuih, yie nyei nzuih, yie nyei mbietc, yie nyei nyaah, yie nyei kamx-bui, yie nyei ha'baah, morngx daaih yietc zungv nyei jaan nyei ndopv, juangc jienv zoux nyei gong, aengx liemh jienv piom, piom tengx yie cui nyei qiex, yie gorngv cuotv waac-norm. Se gorngv kungx waac-norm hnangv naaic mbuo mienh mv haiz. Oix zuqc longc piom nyei qiex, ndo wuov tengx jienv mbuo gorngv cuotv waac, oix zuqc bangc jaang nyei, bangc jaang nyei qaqv tengx jienv bun waac ninh cuotv daaih nqaengc nyei. Hnangv naaic, muangx yie nyei nzuih gorngv nyei waac. Hnangv nor cingx daaih mbuo mangc naaiv mv yiemc Ging-Sou nangv nyei hnangv, mv baac ninh maaih camv nyungc gau. Da'yietv se Meiv-Guoqv nyei waac gorngv undivided attention. Undivided attention ninh maaih eix leiz taux gorngv guon jienv meih nyei hnyouv caux normh ga'nyiec nyei jauv, liuz aeqv, longc norm qangx muangx yie gorngv nyei waac. Ga'nyiec maaih camv nyungc benx cuotv, haih maaih ndau wuov nyei ziex nyungc nyei qiex, ziex nyungc nyei mbui daaih la'nyauv meih. Mv baac norm ziangh hoc guon nzengc lungh ndiev, guon nzengc ga'nyiec nyei, daaih muangx yie, oix zuqc longc hnyouv muangx. Nzunc naaiv gengh longc nzengc hnyouv muangx aqv. Mv dungx bun haaix dauh daaih nyauv meih, mv dungx bun ganh nyungc daaih nyauv meih aqv. Muangx yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie nyei qiex. Se gorngv meih mv longc hnyouv muangx nor, meih kungx haiz qiex hnangv, meih mv haiz yie nyei waac. Hnangv naaic, Saa^lo^morn cingx daaih njaaux ninh nyei dorn, oix zuqc longc hnyouv muangx ninh nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac, mv zeiz kungx qiex njunh fai qiex kaatv nyei qiex hnangv. Mbuo mangc Ging-Sou nor maaih camv norm dorngx haih njaaux mbuo fingv mbuo. Liuz aeqv, jiex mingh mbuo aengx mangc Cong-Mengh Sou 24 zaang da'faam yiemc, yaac hnangv nor gorngv, mv norm dorngx nor wuov nyei gorngv daaih benx jienv nyei, yaac maaih zeix longx haic nyei bun mbuo. Zoux biauv oix zuqc longc cong-mengh, yaac longc mengh baeqc nyei za'eix liepc daaih. Haaix dauh zoux biauv gengh oix zuqc longc cong-mengh ceix ninh nyei qorng, ceix ninh nyei gorn-ndoqv. Liuz wuov mbuo dorng jaa, mbuo yaac oix zuqc longc cong-mengh haih bieqc hnyouv doic. Meih bieqc hnyouv yie, yie bieqc hnyouv meih. Dongh wuov mbuo mv hiuv nyei deix wuov mbuo mingh hoqc. Mbuo oix zuqc mingh kauv hoqc liuz wuov mbuo cingx daaih hiuv dongh wuov Tin-Hungh bun mienh duqv maaih cong-mengh mingh zuotc, mingh hoqc, mingh hnamv, mingh corng daaih nyei jauv naaic, mbuo oix zuqc zipv daaih longc. Hnangv naaic nor, wuov nyei yie hnamv daaih dingh jienv norm dorngx ndaangc oc. Mbuo dangh mbuo juix ziangh hoc bun ninh mbuo dorh wuic nyei mienh tengx mbuo mangc gaax haaix dorh mbuo mingh duqv ndongc haaix go. Yie mangc gaax ziangh hoc haiz jiex lauh haic. Yie hnamv daaih mbuo dingh jienv norm dorngx liuz, dangh mbuo setv mueiz yiem biei nyungc muangx waac nyei za'eix, ndau wuov dangh dorh mbuo mingh muangx naaic. Nor se ndau wuov dingh jienv naaiv ndaangc, da'nqaang juix ndau wuov ziangh hoc nzuonx bun laai oc, laai aac. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh mbuo daaih juangc jienv oc, longc ziangh hoc duqv gorngv taux hoqc muangx waac nyei za'eix oc. Liuz lengc jeiv nyei mbuo hoqc muangx waac nyei za'eix yaac maaih ziex nyungc nyei za'eix dongh bun taux mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor haih muangx. Hnamv daaih mv zeiz yiem hmuangv doic gu'nyuoz dongh mbuo hoqc muangx hnangv, mv baac yiem pou-tong nyei jiu tong mbuo yaac oix zuqc hnangv nor hoqc muangx. Mv baac gauh camv nor, caux ga'nyiec nyei mienh, hnangv nor ninh mbuo gorngv nor, fin-saeng ninh gorngv, se gorngv zoux gong longx nor, mv dungx bun i gox juangc norm gong zoux orqc, se mv dungx juangc norm บริษัท zoux auv caux nqox fai orqc. Weic zuqc haaix nyungc, a'dangh nqox caux auv naaic maiv nangc haiz yie, maiv nangc muangx meih, meih maiv nangc muangx yie, yie yaac oix ngopv deix meih, meih oix ngopv deix yie. Mv baac se gorngv muangx ga'nyiec nyei mienh fai muangx ganh dauh nyei waac nor, ninh mbuo hnangv nor gauh hungh hec nyei muangx orqc. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih oix zuqc bieqc hnyouv taux hmuangv doic nyei hoqc muangx waac nyei za'eix, hoqc muangx waac nyei za'eix, muangx waac, muangx waac, haih muangx waac mienh nyei za'eix se hnangv nor. Muangx waac fai muangx mienh taan nyei ziangh hoc za'gengh longc hnyouv muangx orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv se yiem mbuo nyei hmuangv doic horpc zuqc maaih naaiv nyungc nyei eix leiz orqc, maaih naaiv nyungc nyei za'eix. Liuz aqv, oix naaic deix dien fin-saeng, weic zinh ndaangc se gorngv naaiv se mv zeiz bun mbuo hnamv taux orqc. Weic zinh ndaangc nyei jauv mbuo mv gaengh maaih โทรศัพท์, mbuo mv gaengh maaih điện thoại, mbuo mv gaengh maaih มือถือ, weic gorngv waac yiem Facebook nyei ziangh hoc, jiu tong nyei jauv nor, hmuangv doic nyei jauv, leih doic guangc doic gauh zoqc camv nyei orqc. Mv baac weic ih jaax hnoi maaih lungh ndiev koi daaih mangc jiu tong yiem YouTube, yiem Facebook, naaiv deix ninh benx gorn-baengx nyei fai dongh zoux bun mbuo nyei lungh ndiev mienh hmuangv doic aengx gauh guangc doic, gauh maiv muangx doic camv jienv mingh, camv jienv mingh. Naaiv deix benx gorn-baengx nyei fai fin-saeng? Mv deix ndau wuov benx yietc nyungc hniev haic nyei gorn-baengx loz-laai aqv. Se gorngv mbuo mangc nzuonx nqaang, mbuo Iu-Mienh, mbuo mv gorngv ganh fingx, gorngv taux mbuo Iu-Mienh hnangv. Mbuo mangc nzuonx nqaang leih cai leih doix nyei jauv naaiv gengh aqc gorngv mv zeiz hungh hec. Mbuo mienh yietv longc doic daaih nor, ndo wuov nyei mbuo leih auv leih nqox naaiv ninh nyei leiz naaic jienv haic bun mbuo. Liuz aeqv, mv baac hnangv mbuo yiem wuov laangz, yiem wuov ndo wuov nyei laangz zaangc gu'nyuoz yiem wuov jiex gemh dauh ndo nyei. Ih zanc mbuo da'nqaang mingh mangc mingh zaah yiem lungh ndiev naaiv corc maaih ziex fingx ninh mbuo mv gaengh duqv bieqc mungv, mv gaengh duqv ndo wuov nyei technology nyei jauv, ndo wuov phone nyei jauv, computer nyei jauv, ndo wuov internet nyei jauv, ndo wuov nyei maaih ziex nyungc jaa-sic, ndo wuov โรงงาน บริษัท camv nyungc camv gau, mv duqv bieqc mbuo nyei maengc, mbuo yiem jienv mbuo ganh nyei laangz gu'nyuoz nor. M'deix hmuangv doic naaic, ndo wuov bieqc hnyouv doic gauh camv, weic zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx mv maaih ganh nyungc daaih nyauv mbuo jiu tong, die caux maa caux jueiv gorngv waac, ndo wuov nyei mbuo nyanc hnaangx yaac juangc jienv nyanc, jiez sin daaih mbuo mingh zoux gong mingh haaix mbuo juangc jienv mingh, jiu tong nyei jauv longx bieqc hnyouv doic. Liuz aeqv, mv maaih dorngx daaih baeng mbuo nyei hnyouv. Ih jaax hnoi mbuo nyei attention, dongh wuov mbuo horpc zuqc guv jienv zoux, guv jienv hoqc nyei gong-bou wuov, ninh ba'laqc caeqv mingh camv bung haic, caeqv mingh ziex bung nyei. Se gorngv mbuo maaih Facebook doic, nyungc zeiv, ndo wuov nyei Facebook naaic se gorngv meih maaih i ziex dauh doic hnangv nor, meih caux ninh mbuo jiu tong gauh longx, meih maaih haaix nyungc meih mbuox meih nyei doic, meih nyei doic mbuox meih gauh longx. Mv baac yietc ih zanc hnoi nor, mbuo nyei Facebook naaic maaih camv gau ziex baeqv ziex cin nyei mienh. Hnangv naaic gengh maaih ziex nyungc nyei bieqc, ndo wuov Meiv Guoqv nyei waac heuc distraction, mv nyungc bieqc daaih mbuo yaac nyauv mbuo, mv nyungc yaac laanh mbuo, mv nyungc laanh mbuo. Mbuo nyei attention horpc zuqc bun mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, dongh wuov mbuo horpc zuqc guv jienv bun mbuo nyei doic wuov, ninh bun nzaanx nzengc, bun nqoi nzaanx muonc nzengc. Liuz nor, technology za'gengh tengx duqv mbuo lungh ndiev mienh tiuv ziex nyungc camv gau, mv baac tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo guv jienv zoux nyei jauv, tiuv mbuo nyei hnyouv oix. Technology tiuv mbuo nyei hnyouv oix, tiuv mbuo wuonv hnyouv nyei jauv lunc nzaanx camv haic. Cingx daaih ndo wuov maaih mv deix lunc nyei jauv. Se gorngv mbuo mingh mangc taux ziex norm Janx-Meiv Guoqv nyei waac heuc culture fai ninh mbuo nyei douz zong nyei janx, dongh mv maaih technology daaih bieqc nyauv ninh mbuo wuov, ninh mbuo hmuangv doic gauh baengh orn, ninh mbuo norm laangz naaic gauh wuonv, maaih haaix nyungc meih gauh tengx yie, yie gauh tengx meih duqv. Liuz aeqv, mv maaih lunc nyei jauv. Mienh ih jaax hnoi lunc weic mbuo njiec mungv maaih mungv maaih ziex nyungc benx cuotv daaih nor zoux bun mbuo nyei hnyouv naaic baeng mingh ziex bung ziex louc nyei. Haaix nyungc yaac mv zunv aqv. Mbuo nyei sienx fim yaac mv zunv aqv. Gorngv mbuo mangc taux sienx fim nyei jauv oc, mbuo mienh lengc jeiv nyei hoqc sienx Ziouv daaih nyei ziangh hoc yiem Janx-Zei Guoqv hnangv nor, mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv norm ziangh hoc mbuo zaah deix mbuo ganh, mbuo gorngv hoqc sienx Ziouv nyei ziangh hoc hnangv nor, ndo wuov nyei sienx daaih mbuo juangc jienv maaih yietc buonv Ging-Sou hnangv, juangc jienv ndo wuov ziangh norm jiu-baang longc, maaih yietc buonv nzung sou mbuo juangc jienv longc, maaih dongh diuc hnyouv. Ih zanc hnangv nor, ndo wuov yaac mbuo longc duqv jaaix gau, longc duqv maaih jaax-zinh gau. Ih zanc meih maaih meih ganh nyei, yie maaih yie ganh nyei liuz, oix doqc yaac doqc, mv doqc yaac baac, oix baaux yaac baaux, oix longc yaac longc, mv longc yaac baac. Mbuo maaih camv nyungc bun mbuo ginv, camv nyungc zoux bun mbuo nyei hnyouv mbiouh. Zien nyei lorqc, ndo wuov yie hnamv daaih fin-saeng gorngv naaic dongh gorngv jiu tong doic fai muangx waac fai gorngv waac nyei ziangh hoc naaic, nzunc baav naaic hnangv fin-saeng gorngv nor, hnangv gorngv cai, yie mv baac gorngv cai camv haic. Yie laaic cai caux mienh sieqv dorn, yie laaic duqv ninh beiv taux nyungc nor yie laaic duqv zeiz nyei mv bei, mv baac gorngv mingh dorn daaih yie maiv zeiz mi'aqv. Yie mbuo zanc-zanc buangh norm qangx, fin-saeng gorngv nor yie buatc ih muonz yie duqv nyei nor buatc dongh naaiv waac-cai naaic yie mbuo zien-zien za'gengh weic zuqc gorngv yiem duqv ndongc naaiv lauh gorngv zinh nor daaih zeiz mv baac dangh naaic gorngv mv zeiz mi'aqv. Hnangv gorngv benx cei dorngc, gorngv benx cei dorngc nyei. Yie ganh yaac fih hnangv nyei lorqc, mbuo zuqc mbuo benx jienv baamh mienh nor, haih bieqc hnyouv dorngc mbuo buatc dongh wuov Yesu caux ninh sai-gorx mv camv, 12 dauh hnangv, mv baac maaih ziex dauh ninh sai-gorx horpc zuqc buatc, horpc zuqc bieqc hnyouv ninh, zungv mv bieqc hnyouv, aengx da'nqaang daaih naaic ninh. Aengx wuov nyei zuov yiem lengh nyei dorngx oix zuqc aengx bingx jienv naaic ninh, horpc zuqc buatc sai-diex zoux nyei sic naaiv hiuv duqv bieqc hnyouv aqv, mv baac maaih ninh sai-gorx mbuo ziex dauh zungv mv bieqc hnyouv nzengc ninh. Hnangv naaic gengh jiu tong nyei jauv gorngv mbuo hnamv mangc mangc muonc naaic gengh aqc haic nyei. Mbuo zuqc hnangv nor mbuo zorc hoqc jienv mingh. Nzunc baav yie buatc fin-saeng gorngv taux wuov qiex hlo qiex faix gorngv waac, Setv mv baac hnangv gorngv fin-saeng gorngv waac-juotc, nyungc waac maaih camv nyei, yiem hmuangv doic laaih, yiem domh mienh fu'jueiv yaac maaih, hmuangv doic i laanh yaac maaih. Meih gunv binc zoux maah, mv baac fin-saeng mv oix bun zoux. Nyungc waac naaiv za'gengh, yie haiz za'gengh camv nyei, wuov, zinh ndaangc nyei maa maaih gorngv deix waac bun yie nyei, yie se daaih, fin-saeng gorngv naaic yie jangx duqv. Nzunc baav mbuo caux fu'jueiv gorngv, gorngv deix waac-juotc yaac maaih nyei. Nyungc waac-juotc naaic yie mv hiuv duqv gorngv wuov, dieh fingx mienh maaih nyei fai mbuo fungx mienh maaih, yie mv nangc. Wuov, ei yie ganh wuov nyei zaah mangc nor, janx mba'miuh nyei waac yie yaac hiuv duqv camv deix nyei. Wuov, janx Meiv-Guoqv nyei waac nor, se gorngv ninh mbuo longc nor, ninh mbuo longc benx waac-ormv fai ninh mbuo heuc euphemism, se benx ndau wuov nyei waac-ormv, mv baac ninh maaih ndau wuov nyei ndo nyei njaaux yiem naaic gu'nyuoz hnangv deix wuov idiom. Ninh maaih ndo nyei waac-nyouz yiem naaic gu'nyuoz, mv baac mv hnangv mbuo mienh ndau wuov nyei waac, waac gorngv mingh yietc bung, mv baac ninh nyei eix leiz mingh ganh bung. Waac gorngv mingh wuov bung, mv baac ninh nyei eix leiz domh da'gangx doic naaic. Yiem yie hiuv nor, mbuo mienh za'gengh guenx longc naaic ndau wuov nyei waac mingh yietc bung, eix leiz mingh ganh bung, ninh waac caux waac naaic ninh doix-dekc doic oc. Ndau wuov nyei, meih gunv zoux longx deix oc. Hnangv naaic ei maa naaic yie zuqc zoux longx nyei. Mv baac dangh yie ei naaic zoux nor, ndau wuov dorngc maa mi'aqv. Se gorngv yie mv ei naaic zoux nor, yaac dorngc meih paaiv yie nyei waac. Meih gunv mingh lauh deix oc. Se gorngv yie mv mingh lauh nor, yaac dangh dorngc maa mi'aqv. Hnangv daaih gorngv yie mingh lauh nor, maa yaac nqemh yie mingh lauh, yaac aengx mborqv yie. Ninh nyei waac gu'nyuoz naaic, ninh ndau wuov tiuv daaih doix-dekc jaax, doix-dekc doic, zoux bun mbuo maaih deix i hmuangv mv baac dongh gox deix wuov baan nor, ninh mbuo corc guenx hnangv nor longc nyei. Dongh yie mv baac nor, buangh zuqc nyungc waac camv nyei ni. Dongh mbuo deix nor buangh nor maah. Yie mv baac jangx duqv gorngv mbuo oix tov caux mbuo haaix nziaauc doic mingh nziaauc oc, mingh ndiev haaix ndor hei fai mienh nor, yie maaih gorngv meih mingh maah, hiuv duqv gorngv ninh oix bun yie mingh aqv. Bun mingh. Ninh waac maiv deix meih mingh maah, hiuv duqv daaih, o, naaic duqv mingh lo nzunc. Mingh daaih zuqc dingc zuiz aqv. Zuqc dingc zuiz aqv. Liuz nor, fin-saeng maaih ziex dauh ninh mbuo fiev daaih, fin-saeng mv duqv doqc, baac yie duqv doqc camv nyei. Yie mv duqv mangc. Maaih ziex dauh ninh mbuo fiev daaih gorngv dengc zingh fin-saeng, fin-saeng za'gengh gorngv zien haic yaac za'gengh tengx duqv nyei. Da'baav gorngv daaih nor ninh mbuo gorngv oix muonz-muonz buangh nor, ninh gorngv oix muonz-muonz buangh mbuo, mv zeiz gorngv daan hnangv nor wuov, nduqc muonz hnangv, zien haic oix maaih ziex muonz, muonz-muonz duqv muangx. Yie hnamv daaih zien nyei lorqc, zien nyei, hnamv daaih ziex dauh la'haaix ninh mbuo za'gengh haiz fin-saeng gorngv nyei za'gengh hnangv torqv huo zuqc mba'nziu fai dongz zuqc mba'nziu, dongz taux ndau wuov ndo nyei dorngx. Naaiv se benx ndau wuov, zuqc fin-saeng njaaux nyei naaic se mv zeiz gorngv njaaux nyei waac, gorngv taux ndau wuov maengc nyei waac, gorngv njaaux maengc, zien mbuo buangh nyei maengc nyei waac. Naaiv se daaih nitv fatv mbuo. Laaix zipv meih nzuonx daaih oc, se jangv meih mingh njaaux nor. Tov zuiz oc, wuov mv bung mungv naan duih mbiungc hlo nyei internet zinh naaic daic mv bei. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor mbuo naaic gorngv taux haaix nyungc jangx jiu tong gorngv taux weic điện thoại, weic มือถือ, weic Facebook nyei jauv zoux bun mbuo hmuangv doic la'nyauv nyei jauv camv haic orqc. Weic zuqc weic haaix diuc loz-hnoi mbuo kungx caux điện thoại jiu tong gauh camv caux hmuangv doic orqc, gauh camv. Hnangv nor mienh muoz aac, mbuo oix zuqc huin nqaang nzuonx daaih orqc, mbuo oix zuqc huin nqaang nzuonx daaih caux hmuangv doic hoqc hiuv mbuo haaix nor haih maaih hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux jiu tong nyei jauv orqc, hoqc hiuv hoqc muangx waac nyei za'eix. Mbuo laanh muangx laanh, yie muangx meih, meih muangx yie orqc. Hnangv naaiv, naaiv benx kuv nyei za'eix dongh mbuo haih ceix mbuo hmuangv doic wuonv jienv faaux orqc, haih hnamv doic, horpc zuqc caux mbuo nyei hmuangv doic jiu tong gauh camv orqc. Mv zeiz horpc, mv zeiz caux ga'nyiec nyei mienh jiu tong gauh camv. Hnangv meih nyei se hnangv. Gorngv njaaux laah. Hnangv mbuo yietc zungv nor lorqc. Ok, hnangv naaiv nor oc, hnangv laengz zingh hnangv mienh muoz nor mbuo buatc longx haic nyei fai oc, hnangv a'jang maaih jiex dauh daaih gorngv weic haaix nyungc, weic maaih điện thoại nyei jauv daaih, weic mbuo horpc zuqc jiu tong lorz hmuangv doic laanh, bieqc hnyouv laanh gauh camv. Yietv mv bieqc hnyouv doic fai hmuangv doic yietv mv bieqc hnyouv doic horpc zuqc jiu tong, gorngv waac gorngv horpc mv zeiz, mbuo ziouc mingh caux ganh dauh gorngv fai nongc điện thoại caux wuov dauh gorngv caux naaiv dauh gorngv. Hnangv jangx naaiv dauh ninh gorngv, mv dauh ninh heuc, ninh nyei mbuox heuc Som Pong nor, ninh gorngv, O, yie mingh Taiwan zoux gong aeqv, nyei gorngv waac mienh jienv naaic guangc yie nyei aqv, aav dangv tov daux gaux weic deix yie oc. Hnangv naaic nor leih go doic mingh mv duqv jiu tong nyei aqv. Gorngv waac doic ziouc guangc nyei aqv. Som Pong aac, benx gorngv waac doic hnangv, mv gaengh duqv dorng jaa, mv gaengh duqv mbenc hnaangx hnangv, mv gaengh duqv zoux auv zoux nqox hnangv. Hnangv naaic nor, se gorngv gorngv jienv waac nor, ninh guangc nqoi meih nor se longx aqv orqc, weic zuqc mv gaengh duqv dorng jaa. Se gorngv dorng jaa nzengc nor kouv aqv orqc. Hnangv naaic nor, yie mbuo dangv jangx taux yaac daux gaux weic meih oc. Orqc, hnangv naaic nor mbuo buatc taux ih jaax hnoi lungh ndiev nyei jauv, hmuangv doic nyei jauv za'gengh waaic, guangc doic yaac siepv, longc doic yaac siepv orqc. Hnangv naaic nor, gengh lungh ndiev waaic jienv mingh camv haic. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo. Liuz lengc jeiv nyei mbuo oix zuqc bieqc daaih muangx hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv weic ceix mbuo, weic bun mbuo haih bieqc hnyouv doic camv jienv faaux. Jiex daaih mbuo maiv nangc haih duqv bieqc hnyouv doic, mv baac yiem naaiv bieqc naaiv daaih muangx oc, muangx Iu-Mienh dienx taaih, weic bun mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv faaux, camv jienv faaux. Gorqv-kaeqv aac, 60 hnyangx mv baac mv gaengh zaih oc, ziouc se aengx hoqc duqv nyei oc. Hoqc wuov hmuangv doic nyei jauv se hoqc jiu tong jienv mingh, oix zuqc hoqc bieqc hnyouv doic camv jienv mingh wuov nyungc auv nqox. Hnangv nor, hnangv nor, longx haic, longx haic. Hnangv nor mbuo aengx orqc dangv nqa'haav laai nor mbuo maaih daux gaux, aengx maaih daux gaux weic mienh muoz dongh ninh jiu tong daaih tov daux gaux weic camv nyei orqc. Hnangv naaic nor, ziangh hoc yietc zunc jienv mingh orqc, ih zanc ziangh hoc hmuangx siepv haic, juqv norm, juqv norm jiex deix orqc, Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv nor juqv norm jiex deix orqc, juqv norm, juqv norm jiex deix norm hmuangx orqc. Hnangv naaic nor, hitv nduoqc norm 10 norm nor maaih deix nor daaih wuov ka'lueic lauh mv bei orqc. Hnangv naaic nor, ka'lueic duqv nyei oc, bueix jienv muangx duqv nyei mv baac mv zeiz gorngv mueiz bueix jienv muangx dangh jienv naaic njaanh aqv, mv nongc oc, mv bun oc. Bueix jienv muangx duqv nyei mv baac mv bun njormh orqc. Hnangv naaic nor mbuo aengx borqv jienv mingh orqc, mangc gaax fin-saeng aengx dorh jienv mbuo mingh muangx taux biei nyungc orqc, taan biei nyungc nyei za'eix dongh mbuo hnangv nor aengx haih ceix jienv mbuo hmuangv doic hoqc hiuv orqc, weic hoqc muangx waac nyei za'eix orqc. Hnangv naaic nor. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh ndo wuov nyei, lai, Kofi haic ndo wuov nyei, meih yiem zuqc dorngx dauh mv nangc mbienc daaih liuz nor, zorqv meih cuotv mingh yietc hitv nor yie mbuo gorngv nyei waac maaih deix meih mv haiz zeiz nyei. Ih jaax hnoi mbuo lai fin-saeng naaic nyei waac gengh maaih eix leiz haic. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv haaix nyungc daaih, daaih lorv mbuo, daaih ndo wuov baeng mbuo nyei hnyouv, daaih baeng mbuo nyei hnyouv oix, baeng mbuo nyei hnyouv qaqv, baeng mbuo nyei ziangh hoc mingh nor, mbuo oix zuqc haih zipv hiuv liuz aeqv, oix zuqc gaanv jienv zorc ganh. Norm dorngx longc jienv haic bun taux mbuo oix zuqc fingv. Ih jaax hnoi gauh camv naaic mbuo mv fingv mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv, goux longx mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv fingv mbuo nyei hnyouv nor, mv gunv mbuo zipv njaaux nyei jauv ndongc haaix camv, mbuo yaac mv haih dorh daaih longc. Mv gunv ndo wuov mbuo buatc mienh duqv ndongc haaix longx, mbuo nyei maengc yaac mv haih duqv longx weic zuqc mbuo mv haih fingv mbuo ganh, mv haih zorc mbuo ganh, mv maaih qangx dongh wuov gauh zaih jiex ndaangc fingv mbuo ganh nyei hnyouv, zorc mbuo ganh oc. Nor se ndo wuov dangh mbuo daaih gorngv deix setv mueiz waac taux naaic. Yie oix dorh mbuo ndo wuov nyei ih ndorm nyei hoc-dauh fai ih muonz nyei hoc-dauh mv haih ziangx aqv, weic zuqc ziangh hoc ndo wuov bun mv nangc gaux bun mbuo nor. Mv baac yie tov dorh mbuo setv muangx yiem biei nyungc muangx waac nyei za'eix. Biei nyungc muangx waac nyei za'eix se da'yietv, longc hnyouv muangx longx, gorngv cuotv nyei waac, longc hnyouv muangx longx gorngv cuotv nyei waac. Mv zeiz hlo huaang zaang zaang nyei muangx, mv zeiz gaanv jienv beqv jienv muangx. Wuov nyei, se gorngv benx jiex jauv nyei waac nor se mv nangc ndongc haaix longc jienv bun mbuo. Mv baac se gorngv i hmuangv gu'nyuoz maaih dorngx longc jienv bun doic, oix zuqc bieqc hnyouv liuz juangc jienv zoux fai mv juangc jienv zoux fai, wuov nyei juangc jienv dengv fai mv juangc jienv dengv fai naaiv, mbuo wuov oix zuqc haih mbaih duqv horpc. Liuz muangx nyei ziangh hoc oix zuqc longc hnyouv muangx longx. Muangx longx ndau wuov gorngv nyei waac-norm, hnangv jang wuov Cong-Mengh Sou 7 zaang 24 mbuox mbuo nor. Jiex mingh longc hnyouv zipv gorngv nyei waac weic haih bieqc hnyouv longx. Ndau wuov nyei da'yietv oix zuqc muangx longx gorngv nyei waac. Liuz oix zuqc longc hnyouv zipv. Gorngv mbuo kungx longc normh, kungx longc normh zaeng hnangv, mbuo mv longc hnyouv zipv nor, mbuo mv bieqc hnyouv aqv. Mienh muoz-doic, ninh pioux waac bieqc normh naaic ninh haih benx qiex hnangv. Mv baac waac ninh ndortv njiec hnyouv nor, wuov nzunc mbuo gengh bieqc hnyouv longx aqv. Mv baac jiex daaih gauh camv naaic mbuo kungx zipv qiex aengv bieqc mbuo nyei normh, mienh heuc jienv fai, nauc jienv fai, katv jienv fai, njunh jienv fai, gorngv cuotv daaih nyei waac naaic mbuo haiz bieqc normh. Bieqc normh nyei waac ninh mv ndortv njiec hnyouv nor, mbuo mv bieqc hnyouv. Oix zuqc zipv gorngv nyei waac benx qiex bieqc normh daaih, hnyouv oix zuqc zorqv wuov deix qiex gapv benx waac-norm, gapv benx houx-dauh. Hnyouv zorqv mbuo normh zipv haiz nyei waac gapv benx waac-norm, gapv benx houx-dauh, fai Meiv-Guoqv nyei waac benx sentence. Ninh se gapv nzoih benx ndau wuov maaih eix leiz mingh. Se gorngv mbuo haiz dong ndunh fai ndunh, dong joux fai joux, dong aax fai aax nyei nor, maiv bieqc hnyouv ziangx aqv. Maiv bieqc hnyouv ziangx. Cuotv liuz mbuo dorh daaih gapv jienv benx yietc diuh sentence fai yietc diuh ndau wuov nyei maaih yietv maaih nyeic nyei waac liuz mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv. Cong-Mengh Sou duqv ndau wuov, duqv mbuox mbuo yiem 24 zaang da'3 yiemc, mbuo oix zuqc longc cong-mengh. Gomv biauv nyei mienh oix zuqc longc cong-mengh gomv. Zoux gong nyei mienh oix zuqc longc cong-mengh. Liuz mbuo dorng jaa nyei jauv, mbuo jiu tong nyei jauv naaiv oix zuqc longc cong-mengh muangx nyei. Mbuo mv longc cong-mengh muangx nor, aav dangh mienh gorngv nyei waac naaic mbuo haih bieqc dorngc hnyouv, mbuo haih cai dorngc, mbuo haih laaix dorngc. Hnangv jang gorx-kaeqv caux yie gorngv nor, ndau wuov nyei, mbuo longc doic 50, 60, 70, 80 lengh hnyangx mv baac mbuo mv haih bieqc hnyouv doic. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei hnyouv, baamh mienh nyei hnyouv naaiv ninh maiv zunv. Ninh yietc sic tiuv mingh hnangv nor, yietc sic tiuv mingh hnangv nor. Mbuo ndau wuov ih zanc norm ziangh hoc yie oix nyungc, aav dangh yie aengx tiuv mingh oix ganh nyungc. Naaiv mbuo baamh mienh naaiv mbuo tiuv hnyouv siepv. Mbuo tiuv hnyouv siepv weic zuqc maaih camv nyungc daaih baeng mbuo nyei hnyouv, yuoqc mbuo nyei hnyouv camv. Ih jaax hnoi mbuo haaix dauh yiem baamh gen yietc zei yiem lauh, ninh yietc zei maaih dorngx baeng ninh nyei hnyouv camv. Dongh hnyouv zuqc ziex nyungc baeng jienv, baamh gen nyei jauv baeng jienv. Jangx maaih dauh ndau wuov youz gorngv taux ninh nyei ndau wuov mv hiuv duqv ndau wuov benx gorngv-waanc mienh fai benx ninh nyei auv longc benx i hmuangv nyei fai, ninh mingh ganh norm dorngx zoux gong, ninh nyei auv yiem ganh norm dorngx ndau wuov, yiem ganh norm deic-bung. Liuz hnangv haaix nor jangx jienv da'nqaang nzuonx yie gorngv wuov joux waac, mbuo baamh mienh naaiv ndoqc hnyouv nor gauh kouv jiex mbuo ndoqc sin. Mbuo qiemx zuqc mienh benx hnyouv qaqv yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic da'yietv mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc se Ziouv Yesu nyei hnamv yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo duqv Yesu nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo maaih buangv hnyouv ganh, Meiv-Guoqv nyei waac heuc contentment. Dongh wuov mbuo oix zuotc Meiv-Guoqv nyei waac wuov deix fai dongh wuov mbuo hiuv duqv Meiv-Guoqv nyei waac wuov deix. Contentment se yie maaih buangv hnyouv Tin-Hungh mbenc bun yie. Ziouv mbenc bun yie, mv gunv yie ndau wuov jomc nyei fai yie maaih mv ndongc ganh dauh camv fai yie mv zuqc dorh yie nyei maengc mingh beiv ganh dauh, yie mv zuqc mingh mauv camv jiex ndaangc. Liuz aeqv, mauv nyei hnyouv mv dorh yie mingh ndau wuov zoux dorngc. Mauv nyei hnyouv mv dorh yie mingh leih go Tin-Hungh. Mauv nyei hnyouv mv dorh yie leih go yie nyei auv, mv dorh yie leih go yie nyei nqox, mv dorh yie leih go yie nyei hmuangv doic. Yiem haaix juangc jienv yiem, mingh haaix juangc jienv mingh. Yie buangv hnyouv Tin-Hungh mbenc bun yie nyei, yie maaih camv maaih zoqc nyei, yie buangv hnyouv Tin-Hungh ni. Se gorngv mbuo duqv Yesu nyei hnamv, duqv Tin-Hungh nyei en yiem jienv mbuo nyei hnyouv buangv nzengc nor, mbuo maaih norm buangv hnyouv ganh. Yie mv zuqc aengx mauv gauh camv, weic mv zuqc mauv nyei jauv dorh yie haih mingh zoux dorngc, hoic yie ganh fai, hoic yie nyei hmuangv doic fai, hoic ganh dauh. Hnangv naaic, cingx daaih oix zuqc longc cong-mengh, oix zuqc longc cong-mengh. Zoux biauv nyei mienh oix zuqc longc cong-mengh ceix liepc ninh nyei biauv. Mbuo dorng jaa nyei jauv naaiv oix zuqc longc cong-mengh ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei maengc. Longc cong-mengh ceix ganh ndaangc, ceix ganh maaih wuonv nyei jiu tong caux Tin-Hungh, maaih wuonv nyei cien caux taux Tin-Hungh, ceix ganh maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, ndo wuov zaangv ganh nyei ziangh maengc, nyanc hopv nyei jauv, ndo wuov dorngx dauh yiem nyei jauv, ceix ganh nyei maengc daaih maaih wuonv nyei, mv zuqc bangc diuv, mv zuqc bangc in, mv zuqc bangc ndo wuov nyei ganh nyungc daaih zoux bun yie orn-lorqc. Tin-Hungh nyei orn-lorqc bun yie gaux aqv. Tin-Hungh nyei hnamv bun yie gaux aqv. Tin-Hungh tengx jienv yie lorz liuc leiz dongh yie qiemx zuqc wuov. Yie mv qiemx zuqc ganh nyungc daaih baeng yie, ganh nyungc daaih cui yie nyei qaqv ni. Mbuo longc cong-mengh ceix ganh nyei maengc, zorqv ganh nyei maengc ceix wuonv daaih. Mbuo aengx longc cong-mengh mingh ceix jaa, mingh lorz auv, mingh lorz nqox, lorz auv lorz nqox yaac longc cong-mengh lorz. Mbuo mv zeiz kungx mangc nzueic hnangv, mangc gaax dauh mienh sin-peix ndongc haaix nzueic, ninh nyei hmien ndongc haaix nzueic, ndo wuov ninh gorngv waac qiex ndongc haaix yaauc, mv zeiz mingh kungx ginv naaiv nyungc. Maaih hnangv nor nzueic naaic longx haic nyei. Yietc zungv nzueic nyei jauv naaic ndo wuov benx Tin-Hungh zeix daaih. Mv baac mbuo kungx mangc nzueic yiem hmien mueic, mangc nzueic yiem beih, nziex mbuo piatv mangc nzueic yiem hnyouv. Longc cong-mengh ceix ganh nyei maengc, longc cong-mengh dorh ganh mingh lorz cai lorz doic. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv dongh haaix nyungc auv, haaix yiemc sieqv dorn, haaix yiemc m'jangc dorn wuov, haih caux mbuo dorng jaa puix seix yietc liuz, mv zeiz duqv nzueic duqv longc mv norm ziangh hoc fai longc i ziex hnoi hnangv, mv zeiz naaic. Mbuo oix zuqc longc cong-mengh liepc mbuo nyei ziangh maengc, longc cong-mengh liepc mbuo nyei cai-doix, longc cong-mengh wuov zanc mbuo duqv auv duqv nqox daaih benx cai benx doix mi'aqv, aengx longc cong-mengh liepc mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo dorh fu'jueiv cuotv seix daaih hnangv haaix nor dorh ninh mbuo nyei maengc ceix ninh mbuo yiem horpc Tin-Hungh. Nyungc-nyungc oix zuqc longc cong-mengh. Ih jaax hnoi mbuo gauh camv mbuo mienh mbuo mv longc cong-mengh, kungx douh ganh nyei hnyouv hnangv. Yie oix wuov yie ziouc tiux mingh aqv. Yie oix mingh wuov bung yie ziouc tiux mingh wuov bung aqv. Yie hanc haaix nyungc yie biu mingh wuov aqv. Cuotv ndau wuov iPhone 10, 11, 12, 13, ndau wuov nyei yie oix zuqc zunc jienv mingh, yie zuqc gan jienv mingh aqv. Yie nyei doic maaih, yie mv maaih, yie puix ninh mbuo mv jiex. Yie oix zuqc longc aqv, weic zuqc naaiv maaih siang haic, maaih ndau wuov aamx fangx zorngh, maaih ziex nyungc gengh nzueic longx gau, siepv gau, yie oix zuqc zunc aqv. Naaic naaic mv zeiz longc cong-mengh. Longc cong-mengh naaiv mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie qiemx zuqc nyei fai? Se gorngv yie maaih jienv wuov norm wuov zoux gong nyei, yie mv qiemx zuqc nor, yie zoux hnyouv dorh mv deix nyaanh ziangh ndui nyei mingh maaiz naaiv. Mv baac se gorngv yie qiemx zuqc nor, yie yaac maaih zinh maaih nyaanh gaux nyei nor, mv cingx daaih ndau wuov gunv zoux. Mv baac se gorngv yie longc daaih ndau wuov haih kuei zuqc yie fai ndau wuov nyei haih laanh zuqc yie dongh mv deix nyaanh naaiv, yie haih mingh zoux haaix nyungc weic yie nyei hmuangv doic fai, yie haih mingh zoux haaix nyungc weic nyei fu'jueiv, weic nyei cai-doix fai weic kuv fienx nyei gong fai, ni mbuo longc cong-mengh. Se gorngv mbuo longc cong-mengh nor, mbuo gengh simv cuotv ziex nyungc ziex nyungc sic. Ih jaax hnoi mienh mv longc cong-mengh, kungx bangc feelings. Feelings se hnyouv oix fai hanc nyei jauv. Mbuo oix haaix nyungc, mbuo ei naaic zoux. Mbuo hanc haaix nyungc, mbuo ei naaic zoux. Dongh naaiv zoux bun mbuo dorngc, zoux bun mbuo kouv, hoic zuqc mbuo ganh, weic zuqc mbuo mv bangc cong-mengh. Da'faam, ndau wuov oix zuqc naaic waac. Da'faam norm ndau wuov muangx waac nyei za'eix, naaic waac. Hlaau waac dongh wuov mbuo mv bieqc hnyouv nyei dorngx, muangx daaih, zipv daaih liuz aeqv, dongh wuov mbuo mv bieqc hnyouv nyei dorngx wuov, aengx hlaau zunv daaih naaic, naaic gaax, Yie maiv bieqc hnyouv meih gorngv nyei waac. Tov aengx gorngv nzunc oc. Tov meih aengx bun deix noic yie. Zeiz nyei meih gorngv liuz aqv lorqc, mv baac yie mv bieqc hnyouv. Meih aengx gorngv nzunc, mv dungx qiex jiez maah. Maiv deix mbuo nyei cai-doix nor, ninh gorngv liuz, mbuox liuz mbuo, mbuo mv muangx longx fai mbuo zipv mv zuqc, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zoux jienv ganh nyungc gong, mv za'gengh duqv huin hmien mingh mangc jienv ninh gorngv duqv haiz nzengc nor, mbuox ninh, Tov zuiz oc, mv dungx qiex jiez bun yie. Yie zipv meih nyei waac mv nzengc, aengx gorngv nzunc mbuox yie. Wuov nyei, mbuo zatv mbuo ganh daaih hnangv nor gorngv duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv naaic nor, mbuo da'naaic mv bieqc hnyouv. Auv se gorngv nqox ndo wuov nyei qiemx zuqc meih aengx gorngv nzunc, aengx gorngv da'nyeic nzunc, aengx gorngv da'faam nzunc, mv baac mv dungx qiex jiez bun ninh. Maaih dauh baav m'sieqv dorn, mbuo mbuoqc liuz, mbuo gorngv liuz aqv, mbuo nyei nqox aengx mv bieqc hnyouv aengx daaih naaic mbuo nor, maiv norqc faanh gorngv aqv. Dauh ong naaic daaih ndo wuov gorngv mv bieqc hnyouv, gorngv mv mengh baeqc. Se gorngv meih hnangv nor dingc, hnangv nor funx nor, meih ndo wuov zoux yietc norm zuonx daaih nqenx jienv meih caux meih nyei cai-doix aqv. Liuz meih nyei cai-doix yietc liuz maiv haih duqv bieqc hnyouv meih aqv. Dongh meih oix gorngv nyei waac bun meih cai-doix wuov, ninh yaac mv haih duqv zipv aqv, weic zuqc ninh mv longc hnyouv muangx meih yaac haih benx duqv nyei. Fai maaih deix meih gorngv duqv ba'laqc siepv haic, ninh zipv mv nzengc yaac haih maaih nyei. Fai ninh zoux jienv ganh nyungc, ndo wuov maaih dorngx nyauv jienv ninh nyei hnyouv liuz, ninh mv duqv za'gengh muangx meih yaac haih maaih nyei. Mv baac se gorngv nqox qiemx zuqc fai auv qiemx zuqc nor, nqox caux auv yaac oix zuqc bun deix qangx doic. Meih aengx gorngv nzunc oc, dongh meih gorngv daaih wuov yie mv bieqc hnyouv meih. Mv dungx gorngv nzunc i nzunc yaac duqv nyei, weic zuqc weic haaix diuc mbuo i hmuangv naaic mbuo hnamv doic jiex dongh naaiv aqv. Hnangv naaic meih horpc zuqc bun deix noic yie, yie horpc zuqc bun deix noic meih. Ga'hlen mienh nor, gauh hungh hec bun mbuo maaih noic bun, hnangv jangx laaix jiem fin-saeng gorngv nor. Ndo wuov nyei, mbuo juangc gong zoux nyei mienh, se gorngv i hmuangv naaic mingh juangc yietc norm ndo wuov nyei yietc dauh gong-ziouv zoux nyei gong nor, gauh camv nor ninh mbuo mv nangc, ndo wuov nyei, mv nangc juangc hnangv naaic. Weic zuqc mbuo i hmuangv naaiv, meih mv maaih noic bun yie gauh camv, yie mv maaih noic bun meih gauh camv, mv baac mbuo maaih noic bun ganh dauh nyei. Daaih dongh mv deix waac ganh dauh naaic mbuo nor, ok nyei, mv dorngc mbuo, mbuo maaih noic nyei, aengx gorngv nzunc i nzunc yaac duqv nyei. Mv baac mbuo nyei cai-doix, dongh deix waac naaic nzunc i nzunc nor, mbuo qiex jiez oc, mbuo mv maaih noic bun ninh oc. Liuz maaih haaix nyungc mbuo mv buangv hnyouv nor, mbuo yaac mv nangc haih zatv ganh, mbuo hungh hec nyei mbeux cuotv, hungh hec nyei gorngv cuotv bun mbuo nyei cai-doix. Ganh dauh nor, mbuo ndo wuov oix simv deix ninh mbuo, mbuo oix maaih dorh leiz nyei jauv, oix maaih taaih ginx nyei jauv, mbuo oix buang hmien diev nyaiv nyei jauv. Mv baac yiem i hmuangv gu'nyuoz mbuo mv hnamv taux dorh leiz nyei jauv, taaih ginx nyei jauv, buang hmien diev nyaiv nyei jauv, yiem i hmuangv gu'nyuoz naaic jiu tong naaic mbuo guenx mienh naaic mbuo mv hnamv taux m'deix. Mv baac ga'nyiec nyei mienh nor, mbuo haih maaih norm simv doic, haih maaih norm ndo wuov taaih ginx doic. Liuz weic hnangv nor i hmuangv gauh camv, juangc jienv yietc norm gong zoux, yietc dauh gong-ziouv zoux, yiem wuov yiemc gong zoux nor, aqc duqv simv weic fin-saeng fin-caengx nyei jauv, aqc duqv simv weic ga'qiex nyei jauv. Liuz nor gauh longx aqv, i hmuangv nziex haih juangc wuov dauh gong-ziouv mv baac ganh nyungc zoux diqv dien, ganh nyungc zoux deix liuz aeqv, ndo wuov nyei bun mbuo simv cuotv taux ndo wuov fin-saeng fin-caengx nyei buonc. Mv norm za'eix se maaih naaic waac oc, gunv bungx hnyouv bungx laangc nyei naaic mbuo nyei cai-doix, naaic weic bieqc hnyouv mingh. Nyungc zeiv oc, meih oix yie bieqc hnyouv haaix nyungc? Meih haih naaic, meih nyei cai-doix gorngv daaih camv nyei meih mv bieqc hnyouv. Gorngv daaih ziex nyungc nyei mv baac zien-zien setv mueiz ninh nyei waac-nyouz jienv nyei dorngx naaic benx yietc nyungc hnangv. Yietc nyungc benx jienv bun ninh mv baac ndo wuov nyei weic mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mv muangx ninh nor, ninh gorngv mingh bung, gorngv mingh bung, gorngv ziex baaih ziex baaih, gorngv jiex naaiv gorngv jiex wuov, mv baac setv mueiz daaih dongh mv norm dorngx longc jienv bun yie hnangv. Wuov deix yietc zungv naaic yie gorngv daaih bun meih muangx yie, bun meih hnamv mangc gaax meih zoux nyei jauv naaiv zuqc nyei fai mv zuqc. Meih hnangv nor zoux bun yie naaiv mun hnyouv yie fai mv mun hnyouv, longc jienv dongh mv norm dorngx hnangv, mv baac dangh ninh mbeux cuotv ziex nyungc ziex nyungc mingh ziex caax ziex caax nyei. Hnangv naaic, oix zuqc meih oix yie bieqc hnyouv haaix nyungc? Wuov deix naaic meih gorngv camv gau yie mungh longh nzengc, mv baac dongh longc jienv nyei dorngx wuov oc, mbuox yie norm dorngx, meih oix yie bieqc hnyouv haaix nyungc? Hnangv nor naaic. Fai meih haih naaic, meih oix yie hnangv haaix nor bieqc hnyouv meih gorngv nyei waac? Mbuo haih naaic, wuov nyei meih gorngv nyei waac naaic, maaih camv nyungc gau yie mv bieqc hnyouv longx, fai yie zipv mv nzengc. Meih oix yie hnangv haaix nor bieqc hnyouv meih gorngv nyei waac? Aengx naaic nzunc liuz mbuo nyei cai-doix jangx jienv oc, oix zuqc bun noic, bun noic, bun noic. Se gorngv taux noic nyei jauv nor, mbuo Tin-Hungh bun mbuo naaic camv jiex ndaangc mi'aqv. Tin-Hungh bun noic mbuo baamh mienh nyei jauv camv jiex ndaangc mi'aqv. Liuz jangx jienv maah, dongh wuov mbuo benx ziepc dorn houh saeng nyei ziangh hoc wuov, mbuo maaih noic bun doic camv gau mv fungc aqv. Dongh wuov mbuo zorqv hoqc ndau wuov benx ziex dauh horqc saeng, meih yaac hnamv yie, yie yaac hnamv meih, meih yaac korv-fiqv yie, yie yaac korv-fiqv meih, meih hanc yie, yie hanc meih, meih nzaeng jienv yie, yie nzaeng jienv meih, mv oix bun ganh dauh daaih caux meih gorngv waac, mv oix bun ganh dauh daaih caux meih jiu tong, mv oix bun meih ndau wuov maeqv meih nyei hnamv bun ganh dauh, maeqv meih nyei ziangh hoc bun ganh dauh. Yie oix meih ziangh hoc naaic bun yie, meih nyei hnamv naaic bun nzengc yie hnangv. Liuz norm ziangh hoc mbuo maaih noic bun doic gorngv fungc aqv. Ninh gorngv nyei jauv, ninh la'ngopv nyei jauv, ok, gunv gorngv daaih yie muangx, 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 weic mbuo hnamv doic, weic mbuo hanc doic, weic mbuo nzaeng oix duqv doic, liuz mbuo maaih noic nyei bun doic. Liuz ziouc dangh mbuo zoux mv deix yietc zungv zoux ziangx nzengc, mbuo duqv daaih benx mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mienh hnangv nor. Mbuo nyei noic jiez gorn zoqc jienv, zoqc jienv, zoqc, zoqc jienv mingh. Jangx da'nqaang oc, jangx da'nqaang. Ndau wuov nyei zimh mbuo nyei zaux mienv, ndau wuov zimh mbuo nyei zaux mienv nzuonx dongh wuov mbuo maaih noic nyei dorngx wuov, dorh norm gorn-ndoqv aengx tengx mbuo ceix deix mbuo nyei noic faaux daaih. Da'nqaang lai norm za'eix muangx longx gorngv nyei waac, maiv zeiz kungx muangx ga'qiex hnangv. Aqc gau bun mbuo waac-norm caux jienv ga'qiex cuotv daaih nor, mbuo haiz haaix nyungc gauh nqaengc? Mienh muoz-doic, mbuo haiz ga'qiex gauh nqaengc zeiz nyei haac? Se gorngv mbuo nyei cai-doix qiex jiez daaih, ninh gorngv mbuo mv mengh baeqc fai mbuo mv muangx longx nor, nyei ga'qiex caux jienv waac-norm cuotv nor, wuov nzunc aeqv, ga'qiex gauh maaih hniev-soux mi'aqv. Waac-norm nor mbuo wuov hniev-soux zoqc bun mbuo mi'aqv. Mbuo haiz ninh nyei qiex seix, haiz ninh nyei qiex beiv. Hnangv naaic nor, mbuo za'naaic zorqv ndau wuov nyei hniev-soux mingh an zuqc ga'qiex, liuz waac-norm hei mi'aqv. Waac-norm nyei hniev-soux ninh heng njiec mi'aqv. Hnangv nor zoux bun mv bieqc hnyouv nyei jauv ninh aengx gauh jaa camv faaux mingh. Tov setv ndau wuov Ging-Sou nyei waac yiem mbuo ih muonz kauv hoqc nyei jauv liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih, daaih setv norm dorngx. Hnamv daaih ndau wuov dingh jienv norm dorngx aqv, dingh jienv naaiv ndau wuov laai aqv, dingh jienv naaiv liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih setv muangx waac nyei za'eix liuz mbuo daaih aengx biu bieqc ndau wuov ganh norm hoc dauh. Nor se mbuo kauv hoqc nyei jauv ih muonz tov nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz-doic, weic ziangh hoc nyei jauv. O, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh nyungc sin fin-saeng orqc. Mienh muoz gengh laengz zingh camv orqc, weic mbuo duqv hoqc hiuv nyei jauv. Mienh muoz mbuo duqv hoqc hiuv yaac muangx. Gauh kaav yie nyei nza'hmien buonc, maaih yietc nyungc, yie benx oix naaic nyei mienh, loz-loz naaic auv, lorz mv buatc hnyouv nor ziouc naaic aqv. Meih aac, wuov lui yiem haaix? Meih aac, caeng yiem haaix? Meih aac, nzuqc yiem haaix? Gauh kaeqv loz-loz hnangv nor naaic nyei fai? Oix naaic nyei fai hnangv yie fai hnangv? Meih gamh nziex duqv naaic nzuqc nyei, meih gamh nziex nzuqc. Naaic nzunc baav naaic naaic gauh loz hnangv fin-saeng gorngv ni, fin-saeng gorngv zuqc naaic aqv. Mv baac mv nungx naaic maac jiex ndaangc hnangv, mbuo naaic maac jiex ndaangc nor, daaih meih haih gorngv maaih deix wuov waac hniev nyei, waac seix nyei nor, maaih deix horpc lorqc. Mv hiuv duqv ganh dauh orqc, gauh camv nor hmuangv doic hnangv nor, mv baac yie ganh mienh buonc nor, yie oix naaic orqc, yie lorz mv buatc hnyouv weic zuqc gauh camv nor m'sieqv dorn ninh mbuo siou ga'naaiv fai mbuo yaac oix naaic nyei. Duqv deix mbuo naaic camv nor ninh ziouc la'ngopv mbuo orqc. Meih mv buatc fai? Naaiv se benx gorngv taux nyei nyungc zeiv bun mbuo hmuangv doic haih jiu tong, jiu tong nyei jauv. Lengc jeiv nyei, maaih yietc nzunc wuov, fin-saeng jangx duqv yie mbuo mingh wuov jiex orqc, Sila Mani Resort wuov orqc, koi wuic liuz aqv. Maaih deix hnyungv auv yaac naaic fai maaih deix hnyungv nqox yaac naaic auv orqc. Wuov dauh gorx naaic gaax fin-saeng gorngv, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Fin-saeng jangx duqv nyei fai? Jangx duqv nyei oc. Fin-saeng gorngv weic haaix nyungc nor, ninh hnangv nor kungx naaic hnangv naaiv, maaih haaix nyungc eix leiz? Ndau wuov nyei aengx gorngv jangv diqv dien orqc. Maaih dauh gorx nor, yie corc hiuv duqv ninh haaix dauh nyei lorqc, yie mv oix gorngv ninh nyei mbuox. Maaih dauh gorx nor, maaih dauh gorx nor yiem wuov wuic mbuo njaaux nyei jauv weic zuqc yie bun qangx norm kang naaic bun qangx mienh naaic waac. Maaih dauh gorx nor, ninh naaic gaax yie, Fin-saeng aac, yie nyei m'sieqv dorn, ndau wuov nyei, da'faanh ninh buatc yie yiem jienv ga'hlen nor, maaih haaix nyungc naaic ninh haih zoux nyei, mv baac ninh mv zoux, ninh kungx zunc yie zoux hnangv. Ndau wuov nyei, heuc yie zorqv nyungc bun ninh, heuc yie zorqv nyungc bun ninh, ninh ganh haih mingh zoux nyei, mv baac ninh mv zoux, kungx zunc yie zoux bun ninh hnangv. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Ndau wuov nyei, yie caux dau ninh gorngv, o, naaic ninh haih zoux nyei, ninh mv zoux, ninh heuc meih zoux, heuc meih zoux se weic ninh maaih hnamv nyei oix jaau nyei hnyouv, ninh oix jaau meih. Henh gau se gorngv meih mv dorh ga'naaiv mingh bun ninh nor, meih yaac yiem go haic, ninh mv duqv meih taux fatv ninh. Liuz oix duqv meih taux fatv ninh aeqv, ninh heuc meih dorh nyungc daaih bun ninh nor, wuov nzunc mbuo nitv fatv doic mi'aqv. Aengx dorh wuov nyungc daaih bun ninh nor, mbuo nitv fatv doic mi'aqv. Naaic se weic hnamv, se benx oix jaau nyei hnamv. Yie hnangv nor dau ninh. O, hnamv fai yietc joux waac dongh fin-saeng gorngv, o, naaic ninh zoux siqv meih nor maah. Zoux siqv, zoux oix jaau zeiz aqv. Meih gorngv naaic gauh zuqc. Wuov nzunc baav mbuo loz-loz naaic auv, naaic auv naaic, mbuo zoux siqv auv, fai auv loz-loz naaic mbuo nor, naaic auv oix zoux siqv mbuo mv bei lorqc. Zeiz nyei gorqv-kaeqv? Zeiz nyei saah, yie mv hiuv lorqc, meih nor ga'hiuv deix yie. I hmuangv zoux siqv doic yaauc nyei. Liuz mv dungx zoux camv jiex ndaangc hnangv. Maaih qangx zoux siqv doic naaic longx nyei oc. Benx wuov mbuo ceix hnamv, ceix hnamv bun doic, ndau wuov longc norm qangx zoux ndau wuov ceix hnamv nyei mueiz, mv dungx zoux camv jiex ndaangc, camv jiex ndaangc, dangh mbuo nyei cai-doix jiex jiex mbuo. Gorqv-kaeqv, mv dungx ba'laqc zoux siqv camv oc. Yie naaiv mv nangc haih zoux siqv oc, sieqv dangh ga'zoux siqv ga'camv aqv nor. Weic zuqc ninh heuc mbuo zorqv nyungc bun ninh, zorqv nyungc bun ninh ni. Hnangv naaic nor bun cing ninh oix jaa gorqv-kaeqv, oix zoux siqv gorqv-kaeqv hnangv oc. Se gorngv meih naaic ninh naaiv gorngv, yiem jienv meih m'nqorngv guaax meih mv buatc, ninh zungv zong. Hnangv nor mienh muoz nor orqc, laengz zingh mbuo ih muonz duqv bieqc daaih muangx orqc, laengz jeiv nyei mbuo hoqc hiuv taux hoqc muangx waac nyei za'eix mbuo auv gorngv hnyungv nyei jauv fai nqox gorngv cuotv nyei waac ninh maaih eix leiz nyei, dingx jienv gu'nyuoz nyei. Ninh gorngv ninh nzunc baav ninh maiv gorngv zaqc, mv baac ninh gorngv cuotv nyei waac ninh maaih eix leiz bingx jienv gu'nyuoz nyei. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc hnangv nor longc hnyouv nyei muangx orqc, longc hnyouv muangx longx gorngv ninh gorngv nyei waac naaic se maaih haaix nyungc eix leiz, fai longc hnyouv zipv gorngv nyei waac weic haih bieqc hnyouv orqc, zipv daaih muangx zaah mangc gaax, mbuo haaix nor bieqc hnyouv. Aengx se gorngv mv bieqc hnyouv mbuo aengx naaic dangh ninh orqc. Liuz hnangv fin-saeng gorngv nor oc, zoux auv nyei mienh fai zoux nqox nyei mienh gorngv auv naaic fai nqox naaic, mv dungx gaengh la'ngopv orqc. Ninh mbuo naaic bun cing gorngv ninh mbuo mv bieqc hnyouv orqc. Hnangv naaic nor, ninh mbuo naaic nor dau longx deix ninh mbuo maah orqc. Hnangv naaic nor dau longx deix yiem naaiv ni fai yiem wuov ni orqc, fai hnangv nor dau longx deix bun ninh mbuo orqc. Hnangv naaic nor ninh mbuo yaac duqv hnyouv qaqv, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei wuov nyungc liaqv. Da'feix nyungc orqc, muangx longx gorngv nyei waac, maiv zeiz kungx muangx ga'qiex hnangv orqc. Hnangv naaic nor, ih muonz mbuo za'gengh longx haic mbuo duqv bieqc daaih muangx jienv orqc naaiv deix nyei jauv orqc, liuz lengc jeiv nyei hoqc hiuv muangx waac nyei za'eix. Muangx liuz mbuo yaac dorh daaih corng dorh daaih longc weic ceix mbuo hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Naaiv yaac benx yietc nyungc nyei jauv, jiu tong nyei jauv, longc jienv haic oc mienh muoz. Ih hmuangv nyei jauv orqc longc jienv haic. Hnangv nor nor, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc mienh muoz. Hnangv naaic nor orqc, tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo orqc, haih bun mbuo hmuangv doic haih muangx liuz dorh mingh longc yiem mbuo hmuangv doic oc. Hnangv nor yiem naaiv setv mueiz orqc, oix longc deix dien ziangh hoc daux gaux weic deix mienh muoz dongh ninh mbuo duqv jiu tong bieqc daaih orqc, tov daux gaux weic orqc. Hnangv naaic nor, yiem naaiv da'yietv dauh nor ninh heuc ທິວາພອນ, ninh yiem wuov Lauv Sipv laangz wuov orqc. Ninh gorngv, Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh duqv daux gaux jiex daaih. Ninh mbuo benx COVID wuov, yiem naaiv Lauv Sipv laangz se ih zanc gauh hneng deix aqv orqc, baengc nyei jauv se sung aqv. Mv baac a'gux 80 hnyangx ziouc se yiem jienv ndie-sai biauv nyei oc nor. ທິວາພອນ ninh hnangv nor gorngv. Fih hnangv nyei Sai orqc, Sai ninh gorngv, yaac tov fih hnangv nyei mv dungx la'kuqv ninh nyei sieqv oc, ziouc se mv gaengh duqv nzuonx biauv nor orqc. Naaiv nor nor, hlauv deix aqv, mv baac mv gaengh duqv nzuonx biauv nor tov daux gaux weic oc. Orqc, sai nyei sieqv orqc, zanc fin fin-saeng nyei fun, guaax fun orqc. Liuz aengx maaih dauh yiem naaiv hmuangv doic maaih youh nzauh kouv naanc biaux maiv ndutv nor, ninh hmuangv doic nyei buangh nyei jauv. Liuz maaih dauh gorngv tov daux gaux weic ninh nyei maa oc, ninh maa nqorngv mun, yaac aengx oix daux gaux weic naaiv dauh Somx Pong orqc, mingh zoux gong gorx Taiwan orqc, mingh Taiwan zoux gorx gong. Ninh nyei gorngv waac doic mv bei, ninh gorngv fan nor hnamv daaih daaih gorngv jienv waac hnangv orqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh orn hnyouv oc, Somx Pong aac. Mv dungx ba'laqc nzauh ziex ndaangc oc. Hnangv naaic nor se gorngv ninh gengh zien guangc orqc, se gengh mv zeiz meih gorngv waac mv baac yie mbuo oix daux gaux weic Tin-Hungh ganh mbenc dauh longx nyei orqc, longx nyei sieqv, kuv sieqv, dongh hnamv Tin-Hungh nyei sieqv bun meih oc. Hnangv naaic nor mbuo oix daux gaux weic. Gorngv kaav maaih ganh dauh haaix dauh nyei fai oix maaih buonc tov daux gaux weic. Laih yie buatc meih gorngv nzoih nyei, yie mv baac doqc nzengc lorqc, mv deix meih gorngv buatc nzoih nyei, se mbuo tengx daux gaux weic mv deix. Laengz zingh. Ok. Hnangv naaiv nor die orqc, div mbuo mienh muoz dorh mbuo yietc zungv daux gaux weic naaiv deix houv dauh oc. Orqc, naaiv mbuo gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv oc. Laengz zingh haic Ziouv, dongh yie mbuo duqv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih laengz jeiv nyei juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv. Ziouv, laengz zingh yietc zingh fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou, duqv mbenc ziex nyungc nyei jauv daaih njaaux hmuangv doic nyei jauv gengh longx haic. Laengz zingh gorqv-kaeqv fih hnangv nyei aengx liuc leiz mbenc naaiv deix jauv, mbenc bungx cuotv nyei jauv bun mbuo duqv buatc yiem naaiv gormx lungh ndiev. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh haiz yiem hmuangv doic nyei jauv za'gengh haiz benx yietc nyungc nyei jauv dongh yie mbuo gengh oix zuqc hoqc hiuv camv haic. Yaac zongc tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tengx yie mbuo, bun yie mbuo gengh haih hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Tin-Hungh ganh liepc yie mbuo hmuangv doic daaih faaux daaih bun mbuo yietc nanv wuonv, yie mbuo yietc zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo gengh oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei cong-mengh dorh jienv yie mbuo oc, bangc Tin-Hungh Singx Lingh ken jienv yie mbuo. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh ih muonz mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih jiez gorn caux jienv muangx. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh dongh muangx liuz haih tengx duqv ninh mbuo nyei maengc, tengx duqv ninh mbuo hmuangv doic. Ziex dauh yie mbuo haiz gorngv ninh mbuo hmuangv doic maaih la'nyauv nyei sic, ninh mbuo biaux noic maiv ndutv, biaux maiv haih cuotv. Ziouv aac, Ziouv, tov Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv ninh mbuo, haih bun ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor lorz duqv jauv cuotv fai lorz za'eix cuotv. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh tengx ninh mbuo oc, bun ninh mbuo oix zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh fai oix zuqc mingh lorz fin-saeng, maaih buonc haih bun, tengx ninh mbuo fai haih tengx bun orn hnyouv nyei waac fai bun jaiv nyei waac bun ninh mbuo haih duqv biaux duqv cuotv naaiv deix jauv, ndoh jienv ninh mbuo nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux daux gaux laengz zingh weic Tin-Hungh tengx jienv wuov la'sipv jiu-baang, dongh gorngv taux benx COVID camv dauh nyei mv baac ih zanc haiz gorngv longx nzengc nzuonx nzengc, mv baac aengx maaih yietc dauh a'gu 80 hnyangx za'se yiem jienv ndie-sai biauv. Ziouv aac, tov meih ganh tengx oc, tov meih ganh dorh yaac orn hnyouv taux a'gu, yaac tengx zorc a'gu. Aengx jangx taux sai nyei sieqv, dongh yie mbuo haiz fienx daaih nyei se lauh deix aqv, dongh ninh buangh zuqc COVID nyei baengc. Mv baac taux ih zanc dongh haiz fienx nyei se gorngv ninh mv gaengh duqv nzuonx biauv yaac mv gaengh za'gengh longx nzengc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo tov Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv, sung meih buoz maaih qaqv maaih hatc maaz zorc naaiv dauh sieqv, zorc naaiv dauh gu'nguaaz sieqv. Liuz tov meih ganh bun naaiv deix yietc zungv nyei baengc nyei gaeng haih daic nzengc mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, dongh Tin-Hungh ganh tengx. Laengz zingh Ziouv, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv naaiv dauh ninh nyei jangx taux ninh maa nqorngv mun, tov Tin-Hungh ganh yietc tengx, tengx bun naaiv dauh a'gu fai a'dorh fai duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, tengx Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh fai dongh ninh oix zuqc lorz deix ndie nyanc, bun ndie nyanc duqv ndie yaac za'gengh haih tengx duqv zorc duqv longx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Aengx jangx taux naaiv dauh youz, ninh gorngv ninh mingh zoux gong Taiwan liuz, ninh nyei gorngv waac doic fai duqv mv caux ninh gorngv waac liuz, guangc ninh mingh. Ziouv aac, Ziouv, ninh gorngv ninh hnamv camv nyei nzauh haic. Ziouv aac, mv baac tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv ninh oc, haih bun yie mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh nyei hnyouv gengh maiv wuonv. Ih hnoi gorngv hnamv, njang hnoi guangc yie mbuo, nzorng yie mbuo, mv baac bun mbuo oix zuqc kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv yie mbuo yietc liuz, a'hnoi ih hnoi taux yietc liuz hnamv yie mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh ganh orn hnyouv bun naaiv dauh youz Somx Pong oc, bun ninh mv dungx ba'laqc nzauh jiex ndaangc dongh ninh nzauh nyei, mv baac ninh huin hmien mingh lorz Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh haih orn hnyouv ninh oc. Yie mbuo laengz zingh haic cengx taaih meih hlo hlang ziouc dauh Ziouv Tin-Hungh, zorqv yietc zungv nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh bieqc naaiv muangx dienx taaih nyei, duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Ih muonz bun mbuo yiem Taiv deic, Laauv deic, Việt Nam, Janx-Zei Guoqv haih baengh orn nyei duqv bueix njormh hitv kuonx yiem Meiv Guoqv, Canada, gan fai gan bung guoqv, ninh mbuo jiez sin daaih mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc ceng taaih meih, tov meih ganh yaac dorh jienv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, ceng taaih meih. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. O laah, laengz zingh meih, laengz zingh meih. Gorngv mv baac meih corc jienv daaih taux naaiv, dorh jienv caux jienv fin-saeng, laengz zingh fin-saeng camv, fin-saeng mbenc duqv kouv nyei, mbenc duqv longx haic. Fin-saeng yie gorngv deix waac mv zeiz yie gorngv lorqc, yie buatc yie naaiv ninh mbuo fiev daaih gorngv fin-saeng za'gengh mbenc duqv longx haic, gorngv duqv zien haic nor. Za'gengh laengz zingh fin-saeng camv, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Yaac laengz zingh ziex dauh yiem naaiv oc, ziex dauh yiem naaiv duqv bieqc daaih caux jienv yiem taux ih zanc. Liuz nor, aav dangh mbuo nqa'haav laai nor, dongh fin-saeng aqv, dongh mbuo mv gaengh bungx wuov diuh nzung wuov, wuov diuh nzung heuc nyungc nor laah, se gorngv hnamv. Se gorngv hnamv oc. Se gorngv hnamv. Mbu'ndongx nor yie mbuo zuqc bungx jienv jiez gorn wuov. Nor se jangx nor, huaang dien nor mv duqv bungx nor, tov bungx nyei nqa'haav laai naaiv oc, bun mbuo muangx. Se laengz zingh. Hnangv nor se ih muonz njiec nzengc mbuo naaiv oc, tov fungx nqa'haav laai diuh nzung oc. Baengh orn baengh njormh oc. Baengh orn nyei, baengh njormh longx nyei. Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi-ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix baac, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maaih ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mienh. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx.